lasbon ya di-MC ka Limpopo ra go amogela wa rra re ya go thabela Dumedisetseng kopodi ka fa. Mokgotsi dumela mo. Hosheng pushang. Goreng fela mokgotsi? Ke khunamile fase ka letolo mongwe wa ka man. Banna. Go fere ka boditse metse ke a pula. Go leboga nna Lasbon, go leboga nna ke rene modimo lerato. A be le Bona lena. khunamile ka mogho mongwe wa ka. Ke nore nnete gona malebaneng selebaneng seroka phatla modimo wa go thusa go direga botse ka boleta. Thobela. Boloka ga gago man. Thobela. Go benga gago lefatsheng mo buelo ka thomo buelo ka morumiwa wa rumileng mo lefatsheng re phela mmogo lona. O kwa ke nna mogala. Jwale ka go dialo ke nore ke khunamile fase ka letolo ke diphia diatla ke nore malumisi ya o ka fao mošate gomme ka sontaga taberele lena ne le lena masong re bona gore re ka beakantšha wa Ke leboga kudu mogala bjeng. Go ga tse ke leboga kudu bile ke leboga ge ntse re le thuša le sa re felle pelo. nnete gona Le sa re felle pelo ka re mmere ko boima ko bothata a o nyake motho a fela pelo. ya nnete gona ka mošate tate ka gapa modimo wa le thuša le direng ga botse ka go loka re ya leboga mongaka le kgone gore tsebantšha le mogala bjeo re tlile go ba toutša baroka mošate e sala ba batodi thobela kgoši ya ka yo mpušago a ke rate go ba motelele ka reng ka ba motelele ke tlo fete ke fetoga modi wa go galaka mongwaka monnankedi batho ka moka ga bona ba molomong wa lehlabula wa gore nkedi re ya go lebogiša re a leboga Thobela. ba go lakaletša mahlatse le mahlogonolo ebile ba re o tšwele pele se o se rutilweng ka kua ga profo o se tšwetše pele batho ba fole malwetši batho ba thušege mathateng a bona a go fapafapana o sa kgethe malapa o sa nyake go tseba re ka kapa o apere kikini poposa o la o tlile a apere jwang nna a ke ne mantšu a mantši tše ntšhi ke di bone ka mahlo aka ga ke bela e le selo ebile ke a tseba gore le gona kua mmwe ihuku batho ba ya go fetoga ba ba nyakang go fetoga Ke a go kwa. ka gore wena o ngaka o rumilwe gore o hlomole naga motlwa Thobela. ba ba dumelang gore o ba hlomole motlwa o hlomole O kwa ke nna maleme ka kapa. ke a leboga mantšu a mafelelo go babogedi le batheeletše ka moka ba e le gore ba theeleditše gone jwale ebile ba kwa gore o a goroga ka sontaga molaetša o mafelelo o ka reng go bona Maleme ka kapa molaetša wa mafelelong ga re go batho ka moka ba leke go itlhompha le go ikokobetša ba tse gore ne nto le re o laetswa le kgoši ya se segolo mo bophelong go leka go nyaka o tseba gore ne e ka ba mo bophelong ke eng se o se kgethetšwego bophelong ba go ke eng se o santse o se dira go na le ntho ngwe ka sekgowa ba re ke a purpose o tseba gore morero wa gore o tle lefaseng ke eng and se segolo ke go hlompha batswadi ba gago ga re hlompha le mmago le tata go tla go phela ga lele jale ka nna ke le ka tsena ka re a tlo ja baroka ka hlompha professor wa ka ntate moremi ka motšadi wale ka motswadi yaka yo e leng gore ne ge ngwana a sa tšhabane le motswadi ya gago ga a na le mathata ka setšhaba o ya go yena a ya bolela le ena go raya gore motswadi wa gago ga se tau go boima gore o na le mathata o hwetša o palela go fitlha motswading wa gago mare go nna ke re go professor moremi le go tate wa ka malopo a senke ka tšhaba go ya go yena ke na le mathata se segolo ke kokobetša morena nkedi monna re go lebogile tše botse fela di go atele mongaka wa tseba dikerese di tuke mo o kry-ang e le leswisi wena o tšhume mabone batho ba be seeding re ya go leboga mongaka morenaka thobela thank you selemo goba mariga dula le rena re ka se go fetogele re mogwera wa gago wa potego 96.3 FM, your friend to rely on. right motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM nkedi mongaka go ne le se e leng gore mohlomongwe re se šile morago go na le batho ba e leng gore ba ka rata gore ka sontaga ba fihle ka kua mo ihuku ba tle ba go bone ge o goroga ba go thekge jwale nke o ba fe di-direction gore ba batla beng ba tsamaya ka bo mmabololo ba ya mmabololo ba tlo sepela jwang ba ba jwang polokwane go diagala jwang ba fitlha jwang kua mo ihuku kua a leme ka kapa go batho ka moka batho ba ba tswelang site ya mabologolo
go tswa Mabologolo feta go tshela le bridge go na le corner e lebang ja go le Fontaine wena o tšea left go na le metsi o yang go tsamaya o e feta ke Manapiane ke Maganyaka ke Mamphogo ke Magatle ke Letebejane go fitla Letebejane ka lehlakoreng la go ja go na le ground go na le di-hump after di-hump o tsenela right ya gago o tsamaya ka sekontiri sela se o feta sekolo after sekolo sela sekontiri se se o fetela ka left se tsenela ka left ga o ye ka left ke karabelenyana e nnyane o sepela ka yona o tla bo tsena ka gara motswa moyuko motso yo o kopana le ona wa mathomo ke ga Mmadi wa go dira ditena after ga Mmadi o feta lapa la mathomo la bobedi ke ka ga Nkgodi ke ka ga Bonkopodi e sa le direction e one le ba motho mo batla ba etswa bo Polokwane jwale le jwale go tswela ka Polokwane o tla bo tswele Polokwane o wela le boa Kgomo o ya ka re o fetano kae ya Lepelle o hwetša fowe Apple Cross o thenela ka letlhakore la go ja o sepela ka yona go na le metsi e meraro ya go e feta go se tla Botswana o feta Masanteng o feta pare kae Mogalatšana o sepela ka tsela straight ga o tšike felo o feta khona ya Phetwano ya straight motse o kopana lona ke Letebejane stile gape yo go tšekiša kae mola fowe go na le ground o tsenela ka left o rotoga ka yona until o yo fihla ka Nkgodi o tswelela ka Mohlala o Twane o theo ka yona ge tsela ya sepetlele ga o tšee tsela sepetlele o tsenela ka letsogong la Mpati la Kerabele o feta ground o feta mola ba rekišang Thabo la Mmotlana o ya le yona ya bobedi o kry-a gape shop ya bobedi rekišang Thabo la Mmotlana ke Kerabele ke o tswela mo kgone ya ntate o ba mmitšago Mmadi wa ditena o thenela ka left o tla bontse o bona dikoloi o bina ditente ke ka ga Bonkedi ka moo ngwanešo re ya go leboga modimošomo selemo goba mariga dula le rena re ka se go fetogele re mogwera wa gago wa Potego 96.3 FM your friend to rely on. na o rata seo se kwago mo sealemoyeng se go o na le ngongorego mabapi le mananego a Motse Community Radio Station bolela le rena goba o gopola gore Motse Community Radio Station ga e phetagetše ditsebišo tša yona re tsebiše ka go ngwalela Motse Community Radio Station pele ga matšatši a lesomesela morago go kwa seo se sa go kgotsofatšego o ka romela ngongorego ya gago go Motse Community Radio Station PO Box 200 Elandstorian 0485 goba emailing ye martin@mcrs.co.za goba šomiša info@mcrs.co.za goba letšene molaodi nomorong 076 1301 705 goba go 013 944 8901 go metla go araba ka lengwalo pele ga matšatši a mararo morago ga go amogela ngongorego ya gago o sa kgotsofatše ke karabo ya rena o ka romela ngongorego ya gago go Consumer Department of the Independent Communication Authority of South Africa e le go ICASA mo adreseng ye Private Bag X10 Highveld Park 0169 goba nomoreng ya mogala 012 568 3000 goba emailing ya consumer@icasa.org.za goba ka etela website ya bona ya www.icasa.org.za tsebiša batho ka kgwebo ya gago ka go šomiša branding yeo e dirwago ke Mighty Media ke company ya go dira branding material dibena tša mehutahuta name tags business card window stickers dikoloi receipt books le tša dingwe gape re dira embroidery le printing go di-t-shirt uniform ya dikolo ya babereki le diaparo tša dipapadi tša go fapafapana feme ya Mighty Media e mo plot 29 Siekwi Street Potion JR 296 Roteplat Moloto Road o ka letšetša dinomoro tše 084 8073161 goba 012-326-1076 go Facebook le Twitter ke @MightyMediaSA email ya rena ke sales@bigmighty.co.za Mighty Media innovated excellent innovative a ona le mathata a selapa malwetši a go fapafapana go akaretša le a bong Professor Ngaka Moremi Tloutša Baroka o gona go go thuša. Professor Ngaka Moremi o thekga dikoma le metsi ebile o thasiša ka mekgwa ya go fapafapana e ka ba setšhupje sendau sepedi le sekereke ga se tšona fela gape o thuša le ka merero ya tlhabollo go basadi le baswa yena o hwetšagala house number 23 ga Matlala Ramošebo kgauswi le Letamo Marble Hall 0405 ge o nyaka thušo o ka letšetša Morena Malefo go 072 133 6761 goba Professor D Moremi go 079 170 9862 Professor Ngaka Moremi Tloutša Baroka ge ile mosegara o ya mošomong ge ile bošego mogwera a robala rema dula re ena le wena
96.3 FM. Your friend to rely on. You're listening to MCRS 96.3 FM, your friend to rely on. lenaneo ke lenaneo la pitšentše kgolo magagešo re ya leboga nkedi
re a leboga batheletši ka moka ga bona bao e le gore ba tšere karolo tabeng ya megala le go theeletša. Re a leboga hle o gona Professor Moremi fa ba gona a ba rena ntle go senya sebaka. Professor Moremi nkore ke no tla gona ka mo go wena mongaka nke o no tamiša kgoro thobela. Ya a ke go tame malome ka kapa a ke dumediše ba ka difokeng ka mešati ka go fapana magageshu ke a dumediša mangaka baruti ba porofeta ke bue ke dumediše batheeletši ba bagolo ba Motse Community Radio Station ke dumediše ka dikgokaganyong tša leago ke bue ke leboge magolonkedi le ngaka Seanego magolonkedi magageshu ebile mokgathatema e kgolo kudu godimo ga lenanego la rena e le ka tabeng ya go thuša balli bao e lego gore ba tšwa mo dipitšeng tše kgolo a bona ke motho mang le mang. Ke rata go leboga sebaka le maitshwaro a ileng a ba le ona le kgotlelelo ye e leng gore o ile a ba le yona ka gare ga tumelo ye ya bongaka ba setšo. Po magolonkedi ke batho ba ileng gore be ba etswa ka gare ga kereke mara fela re ile ra dula fase le bona ra leka go ba le moša gore tša ga bo bona tša bakgalabe di reng ba di kwa ba di thietša ba di latela ebile magolonkedi o kgonne go kgotlelela le kgono magolonkedi o ya gae setšhaba ka moka ka kakaretšo kgole le gausi mo le leng gona le seke la re ge le tlhoka thušo ge magolonkedi a le kgausu le a mangwe a mangaka le seke la kry-a le sokola ba le gona magageshu setšhaba ka sefole dingaka di ate malwetši ga ata a nyaka kry-a dingaka di atile gore ba kgone go lwa le malwetši a ke nyake go ba ngaka ya gore ke tla kgona dilo ke ne ke nnoši ke tlile go ba le bothata gobane dilo tša ka ga di tlo loka ge o na le bana ba rute mmereko ba o tsebe ge o ne le bana ba tlile go nyaka tša thwaso ba rute go ya le ka mokgwa badimo ba go kgopelang ka gona magageshu ba tsebe gore le wena go sasa boele ka ngaka go gahlana le mathata o be le batho ba ka go namolang go nna batheeletši le babogedi nka sere magolonkedi o ntahlile bana ba ka ba ntahle bana ba ka ba tseba gore ke tata go bona bana ba ka ba tseba gore ge ke ba nyaka ke a ba kereya ge ba nnyaka ba nkereya bana ba ka mo le go gona šomang ka thata le thuše go setšhaba le šome le mangaka le šome le baruti le šome le dikereke le sa senye motho maina setšhaba se fola magageshu ba letlileng ka mokgašong ke a le dumediša ebile ke a le tama ebile ke rata go leboga le bo makgolo ba e leng gore be ba thušana le magolonkedi ge bantše ba iya mo metseng kore ka morago ga lenanego le malome ka kapa go bohlokwa batho ba tsebe gore ge ke etswa re etswa ka mo lenanegong re na le ba bangwe ba ba re thuša go mmereko o ba le go gae ke ba bangwe ba go swana le bonkedi batho ba seke ba makala le kgono ge re tliša bonkedi mo ba renkane nkedi a iya kua mo wa go temaketana ga temakete ebile mokgathateba e kgolo ka gare ga lenanego la pitšeng tše kgolo a thuša batho ba mo lebeletše mafaratlhatlheng re mo poster ba mo lebeletše jwale ke ra re go tsebe mola go ba theeletše e dule gabotse gore go bohlokwa go ya le ka mokgwa monna wa ileng a ikgafa ka gona gore le lekgolle re mmuše batho ba tsebe re bolelela tabeng ya gore o mongwe le o mongwe ga ane le kganyogo ya go ya ga gabonkedi atle wa neng le se ileng gore o nyaka go mo lebogiša ka sona presidente magageshu ke mone a thabile o katla le yona wa tle wa leboga magolonkedi re tlo ba re bina ka moyuku ka sontaga go sha rena itlo thoma forogo ka 8 ro hlomsagare ka moka re bina le magolonkedi o gona o feditše re tlo ba re mogorosha semmušo magageshu ke ya le dumediša le kae batswadi baka re gona ke ba ga mang le ba mookangwe le ba bina noko lena alright le ba mookangwe le tswa kae gae ga botsebotse ke mohlaletsi mara ke agile mo Dennilton o tswa ka mohlaletsi fela o agile mo Dennilton okay mme ke mookangwe mang mme ke mang ka botlalo o ke nna Malope mookangwe alright a itle ka mo go gaetšedi ngaka thokoza le kae
thokoza baba rona ra lena re gona motswadi yaka rona ke mapule mokang ke mmapule mokangwe a gona molato a re kwa ka mo khutjwa modimo ga ebe le wena shoki mokang ke shoki mokangwe re a leboga ka mogola a thomileng ka gore sho ke re utlwe gore sho o ba le re di go lokiša le ya no re a leboga magagesho nna ke nna ka kapa ya radio ke ngaka moremi ke professor ke ngaka borena ya setšo lenango le ke lenango la pitšentše kgolo a re a le amogela semmušo ka go rialo magagesho ke moka a re nape re no tšeang sebaka se re se feng koko koko a re beeleng ditaba tša lapa la gagwe kapa tša gabo tšeo di mo tlišitšego fa ke moka a napa a no di rola ka bokgware le botswerere gomme a seke a lebala gore mo pitšentše kgolo moki kore go o nyaka o te khutša rena kore o no tšea nnete o e re pha kore o re fetša matla o a re ngena le dipotšišo tše dintšhi ga re be le tsona ebile o re fokoletša mmereko le nako ka go rialo koko ke tla ka mo go wena motswadi o no re fa ditaba tše e le gore ke tsona di lebeileng mo lenaneng la pitšeng tše kgolo ka mo motsele kgono thobela ke tlile mo pitšeng tše kgolo tša motse ke a baywa mo ke baywa go le ka lapeng la ka khutso ga e gona ga gone boroko ka lapeng la ka and then to ke a gala ga e thome gone jwale ke gola ka yona ga sanke ka no nyalwa bophelong jwa ka nnete ga ke e ba le ngwana monna wa sepela ga ke go ja o mongwe gape ke ba le ngwana monna wa sepela go fitlhelela ga ke rumapele go gona ka mokgwa go sene monno a nyalago ke no be ke tla ka ona go tshwana le ka mokgwa jwale gone jwale ke a bajwa ka mo teng ga ka go ne selo se a sepela and then leoto le la right le lona ke la right le kile la go bala mo tlatse mogatong mara gone jwale bohloko jwale la ntse bolutse mo nokeng ga ke kgone go sepela mo ke le gontseng ntle le malwetši a mmele koko ka kua gae le dutše gabotse le a nyakana le a ratana le a hlomphana le ne boroko ga gone boroko ka lapeng la ka le bana ba ka nna ga ba ntse ba ka ke le motho ba le go gona ngwana ka ke setse ka ene o mšodu wa nnoši yo kwa morodi wa le go mošoki kwa morodi mara gone wa ntlhomphang go bona ka mokana ga bona ba re molato ke eng koko aowa le nna ga ke tsebe ene le batho somare so motho somare so o mpona le gono go sa thaga sa nyaka le go mpona ke feditša batho pelo ba mba ba mlaleng ka gare ga batho ba le dulago le bona e ka ba ba meloko le metswalle e ka ba baagišane e ka ba batho fela ba kua le dulang gona ga ba nke go e ba le mokgwa wa gore mohlomongwe ba go latofatše jwale ka motho wa selekago go ka ba jalo le ge e le gore ga senke ba ntšhupa ka monwana mare ka ditiro ke a ba bona ka ditiro le bona tiro tša mohuta mansoko tiro tša gore motho o kgone o tla ka go nna matšatši a mabedi ke le nna ke gago matšatši a mabedi le la boraro total ga a sa tsena ka gaka le ga ka tlana le nna o a tlatlata go laetša gore wa ntšhaba jale le feditše koko aowa se ka ba ka fela tswelape le lešheleng ga e dule ka molangakong ga go dule selo le sa go ja di ka mokana ka tsona go ne magotlo a e leng gore a kitima ka mongako motsegare le bošego a mannyanyane magotlo a nantsheng ka mo godimo ga masenke bošego ka re go ne motho o swere santa o tšhele ka masenke gore tswa ka mo godimo ga ngwako le dula le ba ba kae ka mogae koko ka mogae ke dula le eno wa ka fela alright matšatši a ke dula le morodi a yo gape ngwananyana yo o tsena sekolo o dula le nne wa mangwashoki okay alright ne gane boroko le yena ngwaneo se se mmapula o dula kae o dula le nna alright go sa ne tše dingwe nyako di hlalosa koko koko kwele aowa mapula koko a bolele nnete a kere mapula go o kgomotse radio ya ko mona koko wena ka mogola o lebeletšeng koko ka gona koko a fetša a bolele nnete goba tlalletša reko
a re robale ga botse ka molagare ga lapa tshwana le gore motlho mongwe ge re tswa re nyako tseba tša maphelo ba ra ka re go na le selo ka mola ke tsebo gore re se kry-ile ka mola or re tlile sona ene selo se robala le rena ka molagare ga lapa e leng gore go ya ka kgopolo yaka ke nana re ke yona ntho e dirang gore o kry-ile gore re felelana pelo ka molagare ga lapa wa ikušiša cause a re kgone o tsoga go sena bothata go ka se fete 2 hours a ke tepolelele nna ke se ka bolelela ba bangwe ke fela pelo kore ke ntho engwe le ngwe e mphetša pelo like nka no tsoga ke le ga botse mara go se go e kae ke fela pelo gore nka no homola or ka ba ke nnoši ka ba le a ke tsa gore nka e bitša jwang kore ka ba ke nnoši ka se ka ba le motho ene yeo ke nagana re e tšwa gole lokologa kgaitšedi yaka e ke nagana this thing e thomile ka 89 mma ka na bereka re šetše le kokwaka so bophelo bo se mnate up until ba ntšea ba nkiša samoe ba re ba ile nnyadiša mo o tšea ke mang kokwaka mma yena na se gona le mmereko and ile like motho nna ba nkiša go ena ne ile motho mogolo wa e bona nna and ne ke sa lo monnyane ke na le enga nna mara bona a ba tseba a for sure le ena mama wa makala ke mathomo ke belela ka yona okay next ale primary ke dira standard 4 go ile ka tsamaya nna ga e ka ikela cause ke bona ra go mnane wa ya kae Middleburg e ke fitla Middleburg ke dutse gona e ke boa Middleburg ke buile ke imine ka 96 97 ka belega ga ke belega gona taba gona ntho e tlhakanang like bophelo bono ba ka mogomong okay ko kwa kana se tša go dilenyana mama ka se gona mara a sa bereke a le somewhere mo Dennilton plekeng engwe ba re ke Taiwan ka tšea ngwana ka potsa gore maybe ka dikoko godile mama gore a lotla kgone go hlokomela jalo ka tšea ngwana ka mo isa go mamaka fitla go mamaka mama kgopela o ntšhalele le ngwana ke nyako ya mmerekong a re šile ngwana o ka re ma 2 days 3 days a tla morwele mama ka fitla re yena ka se kgone morwalo wa ka nna ke tšea morwalo kwa ke tsamaya ka tšea ngwana ka o se ka ba le problem mašala mo a leng gona up until ke tša mmereko ke tša ngwana la ke mo isa gae go kokwaka ngwana o ka re feditše 2 weeks a tlhokofala ya bele ga ona ge pelo ka isuswetse la mafelelo a senke ke tshwarela motho until now kore sometimes ge ke mlebelela o nkgopotsa dilo tše bohloko tše ke leng di a ntiragalela kwa morago o lebelela mang mamaka okay ke mo kwatetse nkane le sega koko banna se sia e kwa bohloko so ba a ke kwešiše tate moremi gore ga re la re yena o tlisitše ngwana go nna yena o nyaka mmereko ande yena o tlogile ka ga ya sepela ya Middleburg ya ntlhakatlhakanya dilo tšeo ga ke di tsebe re kgaitšedi ya ka a fetše taba tša gage pele re etla ka mo go wena koko and like ntho ena peng ntira gore ke be le eng ke yona ntho ya motho because sometimes ga o leka go batlalosetša ntho e leng gore go kuša botlhoko motho a kareng a bele gore o tswile mo go wena okay go rile go ba ka mokgo ngwana ka a fetša go hlokofala re moloka gona taba bophelo bo tswetse pele then ra thotha mo nne re dula gona ne re dula pleke engwe ba re Sterkfontein ra tla mo re dulang gona go ntšwala
ga re dutse mola pe go na le ka se bolele leina la gagwe go na le ngwana mongwe wa family wa lesogana so se shipele gole se se re kgone go kwa ditaba o kila re bala le nna ka gapeletso kwa family okay ene a gona motho ke mmoditseng until le gone ene a se ga teng wa yo humuje a ke tsebe gore like ba ntšha jwang cause ka nako nngwe mo femmetse taba tšeo kgaitšedi yaka re tloga re dinyaka kudu re tloga re dinyaka ile ruri fola ba go femmetse o nwe o re fe taba tše go na le ntholo ya gore o etse le gore motho ba motshepa mo familing wa ikušiša gore mhlomongwe a ke re male mokakapa a ka se go dire ntho so mara a ntse a go dira and then ge bona ba le gona a e ba le sefatlego sela sa go loka ke kwa o re a wa botša motho mola o se wa botša motho o re go bile le taba ya gore a se yena a ka go dirang jwalo wa tseba ke boledišwa keng male mokakapa re le a bolela mhlomongwe le family le bolela ditaba bare mangwe le mokakapa a tshwenyile go ka mošia le dikgomo a ka se direkise o kile wa bona re ke ntho e jwang o ka mošia le eng go ka se diregeng wa bona re ke ntho e jwang nnapile o botsiša motho sele o ka ra o mmotšiše sona gore go ntšwa le mara o ka re o speech ka mogae wa ra o boa wa kry-a mhlomongwe a ke re finisha ra gagwe sona ga gore ke a botsiša bara motho a mafelelo mo morning ke mang ba go botsa gore ke mang o tlo tshepa gore ke ena e tsere nna a re ka sentere ntwa moto so nna gore ke nape ke gomolla ke dia koša gore ba motshepa go feta nna e le gore dilo tše ntši di direga le gona moragonyana ge direga kwa moragonyana ba raewa e ka se be mokete ke enago re kgopela leano le seke la bea mo mama ya taba tša go swana le tše di no kuša bohloko magaši ya tshwarelo se se ya gona bothata wa e bona a ke re mohlomongwe go timela selo ka mangakong wa ikušiša ke nna le malemo kakapa ka mogo ba motsepang yena ebile le go monaganela ba monaganele no ke ena o wa itšereng ntho sone o leke go hlalosa e be taba gore mohlomongwe wa bethiwa or wa o manyiwa ene ge gore ke a nagana a gona ntho wene o e dirileng ka moo monyane a gona ntho o ka e dirang a o tsebe mo e leng gore tsatsi lengwe ke ile ka ntšhalentse ka botšha kare a fa nna ke belegwa ka mona ka mogo lemphišang ka gona he wena o kwe he wene eng okay a gona bothata ke kwa bohloko thata tswela pele ka ditaba kgaetšedi ka re fe ditaba and then ke ya gore go sa le bannyadiša ke sa le ngwana then ke ya go hlokofalela ke ngwana okay go tlile go hlokofetse a o sa ka mmele gago go ke molatela and then go hlokofala mošimane o na ntatela ka mo morago ke bana ba sesi ba bang mošimane o na ntatela na šetse a berekang a gona taba company package mme motswadi wa ka a reka matlapa a rekela family ka moka a tlogela ngwanaka family ka moka o reketse papa gage a rekela ausaka a rekela mošimane o na ntatela mo gare ga bona go na le ngwanaka a motlogele until today ngwale wana a tlapa wa bona ke bohloko godimo ga bobong bohloko godimo ga bobong ene ke gomotse
a ke re sebe a ke bolele le motho a ke botse motho koko gape o kgwile ka disego koko Christmaseng wa tseba kore o kwa bose wa tsefelwa koko o ka gare ga letšatši la Christmas mo gongwe a bolele nnete sesi a re tsebe nne koko wa tsefelwa a re no re mohlo mongwe kgaetšedi ya rena moakano ba a sa bolele nnete tatiswa e koko a sega kgaetšedi ya rena nna a re motsebe ke theresho a kere mara megokgo a gage e re kweša bohloko because re batho jwale nkane koko yena a no hwa ka disego mola ngwana ga ga le ka gare ga tabatše kana ya di kweša bohloko malome ka kapa o feditše kgaetšedi koko tama morwedi ya go mo o a bolela gore ke nnete goba ke maaka go tseba lena le le bagabo ga gone nnete le ite mo nthong tša di boletšego a tlhokofalela ke ngwana o hlokofaletše ke ngwana a wa reka matlapa wa šiala ngwana gage ke a rekile ala ngwana go ka se ka le re jwale go ra gore o bolela dinnete mo go tšeo ke kwa gore ga a bolele nnete go dilo tša di bolelang ka moka datiswa ko go butša tsona ka gore yena o kile a nyadišiwa e sa le o monnyane ga ke e tsebe a re wa itseba o boletse gore bo se gona a nyadiša ke mang ke mmao aowa ga e gona nteng o na le maaka ngwano nna ke ile ka ba ka ditlhoboga go nagana gore maybe go da gore go ne le ntho e šotago mo tlogong ya gago ka mokgwa a phelago ka gona ga a phele jwale ka motho o phela jwang koko ao o dula mo a ratago ga a dule le nna gone jwale ke bolela se ke dula le nna wa nketela jwale ka moyeng nkane o mmala gore o dula le wena ke yana a ke tlasetsego ka molapeng yo o tswile o dula mokoko yo wa morodi eo okay ene yo ke yana a tshele go ka lapeng yo a tsogo a tswa ya felo mara o kgone no tsetsa le nage ka mokane ga yona a ntlogela ka molagae motho a re le go a re o mo reipile ke family ya ke mang a ke itsebe tabe yone ke mo ikwa le go o boletse gore a botša motho kore ke ra gore re theletšeng ga botse a kere prof o boletse gore ga a botša motho and then a boa a bolela gape gore a botša motho le tabeng ya kato koko a se ka di makalla ka nnete a di tsebe koko a ba mmotša tabeng ya kato koko a ba mmotša a e tsebe tabeng ya gore motlho monkgaetšedi ka le ena ga e be gabotse ga re o nyadišitšwe ka gore a ke nagane gore ba ka go nyadiša family ya sebe gona mo lenyalong leo la gago la maitirelo ya be ke duma gore gona mo malome ka kapa a ihlakiše gabotse sesi o nyetše o nyallwa kae o nyala ke mang ka ngwaga mang go diregile so batho ba nekile ga bona ka re ke family nyana ya kwa morago ke ya ga mang ya bokoko ba ga mang o nyaka mo nekile gona ore re nyaka ka mo nyaletšeng gona gore nna ke nyetšwe ke nyadišwa ga moremi ke nyalwa ka lebaka la ge e le family ya koko ba tswalana le ba yeso be e le family ya bokoko ba go bitsa ga moela tlhokomela tafole matsogo so ya no ba taba gore o a tla mogekolo wa gona mmagong ntatong ko ga ya fitla ra man ka kwa lapeng a ke na motho wa nkgelang metsi ke gopela ngwano wa gago a e ka kwa a tle ka kwa go nna then e be taba gore lapile e tlo ba mosadi ya mothomso motho o ba re ke mang ke puti wa kagamoela alright so ba bolela bona le batho ba bagolo ke sa šaletse nna ka bo ma-80s kwa morago ke tse ka nako o bone mengwaga me kae so ka 89 wa ngwaga mangwe kwa 78 and then tabe e diregile ka bo 89 o ra bo ma 10 years 9 10 ya ke sa le monyane kudu wa e bana ke re koko a ka mpotsa gore o tlo sepela o dula ga moela le batho ba la ba ga moela na pele o tsebo gore mosadi ya po koko
a re faneng nako re ka opela ka moka mara re ka se bolele ka moka ka nako e teng mo fe tshwantsho mo theeletse and then o tlo mmotsiša go arabe goba le wena o tlo o hlalose se o filang gore ga se nnete gantši batswadi ba rena ba ra re ba tlhompe kgopelo fetiša eo then ke tswele pele like gone jwale wa kwa ke a bolela o phigiša nto a sa e bonang and ke tlhalositse le mathomong gore dilo tse diregile yena a se gona le mmereko gore o ile a tseba gore ba sa tsebe a ke tsebe e ya monyane o košiša ke tasepela ke thomile o a reša re ke wild because ke tlalelane tswela pele ka ya lenyalo dilo tse be di direga ka mola motseng ole ke dilo tse di nkušitša bohloko thata ka mola motseng ola ke be ke bereka as lekgoba ka mo ke tshwanetse ke sekolong ka mo motho o ne ba nnyadišitše ena a se motho monnyane ke motho mogolo wa eba go fitlhela ke tlo šaba nna ke boela gae nke ke ikwešiše mo o ile ka kua o na le 10 years wa 79 ne 78 o ra re o ile o ne 11 years a ke re taba tše di bile tša 89 o ra re o ile o ne 11 years and then ge o fihla ka kua o fihlilwe wa napa wa tsentšhwa ka gare ga dilo tša go swana le dithobalano yona like e tšere matšatši ba fele ba re mo išetše metsa go hlapa mo išetše dijo ke rela re ge ke fihla ka kua ke motho a ntshwara-tshwarang e ka ba itšere matšatši a dikgwedi goba go mengwaga tša kgwedi for sure be ke go ja go be ke tsepedi and then wa bošitše o thoma go tsentšhwa ka gare ga dilo tša thobalano and motho e ka ba e be a ne mengwaga mekae so boma 30 something can be 20 ya nna e šetse le motho mogolo and then ke nako o reng o ile wa fetša o imile ke ile ka boela sekolong ka boela ka gae mara ke sa phele gabotse ka boela sekolong ke tšhabile gae ke fetile 89 90 91 ka tšhabela Middelburg ke mo ka boa ke imile ka 96 se sa go ria gore wena o tšhabe e bile eng go hloka comfort like au bolela le bona o ba botša mathata gago ke taba gore a ba go tšee serious ka re mohlomongwe wa wena wa go ka goba wena o nyaka attention wa bona re jwang ka koša gore a gona se se phelang gore ke noya ke khutse batho ba cause nna ke laetša o ka re a se nna ngwana ka mo motseng mo so go fihla makgweng Middelburg o fihlile wa te thoma go tenyakela lesogana le leswa ke fihlile Middelburg cause bone 17 years ke na le 17 years e fihla Middelburg re folo mo ka go fologa gona ke botse go na le batho ba like construction fologa mola ka dula fase ka dula nako tele wa tla buto mongwe wa fihla re dumela ka re duletse mo ka re a ke tsebe ka thoma go tswa mo go a re nyakang sorry ke tlala ka re sorry ke tlala le marobala ke nna wa man nna re dula gona mo re bereka kontraka gona mo mara go ntšwa motho re mmereka nga gona re ka go fa dikobo ra go fa dijo wa robala and then furu o tla bonana le motho a bereka mo ka nnete bana ba modimo senke ba ntira selo senke ba re selo go nna ba nompa plekenyana ga ra robala ka mola furu ba mpha metsi ka hlapa le diaparo ke na tso ka nako ga fihla motho wa bona kontraka ba motsa re topile motho shumo mara o laetsang ka raka bereka cause a ke re ko motele are o laetsang ka raka bereka a wa ba ra o tla topa ditena mo lweno wa sona le batho ka bereka a wa gona taba ke dutse Middelburg beke tše tharo ke ntse ke dula le bona batho ba and then ke mo ka go tša lesogana gona mara na sa bereke le rena mo kontrakeng eno ba o ta berekelang ka kwa ntle ka tsamaka ka dula le ena mo na dula gona go tlogang ka kwa ke tlole kampa ka boa moga still ke no fitla go sala ka mogola gona motho kgonang go bolela le ena ene okay nke re ganyana lenyalo la gago e bile la gore o nyetswe ka bokae ba nyala go mang dikgomo di ya go mang
be le kokwaka mama na se gona es ke bolela a le merekong be le kokwaka and then o ka re a bitsa ka re ebile yena le bokoko bo mo next door then mo be gona le mme o mongwe ka re ke family nyana ya bona ka le saeteng la botate mogolo wa ka se bela ga mama then ba dula mo la ba bolela a ke tsebo ba ntshitse bokae a ke tsebo go diregileng wena gore o re o nyetswe o bone ka eng ka ge ba ile o ye ka kua o tšhelela motho la metsa go hlapa ke ye ka kua ko dula ka kua ke tsebo gore le gono ke tlo ba mosadi wa motho o iša ke kokwago ketse o ne 10 years mmago mama ke kgopela go kwešiša se sengwe mo pele go jwelwa pele koko gape di a mo mmakatša koko ene kgaetšedi aka nke re kwaneng wa bokae ka gageno mpeng ya mama kwa boraro nna ora mo magarebeng ya and then o leng wa boraro ka mo o beng o dula ka gona le kokwago bana ba geno ba be ba le kae mmago na le mmerekong and then o ntatelang na sa šaletše o ile o number 3 ya kere then go ra go le number 3 go ra go ne 2 ka mo pele ga gago o wa mathomo o ra gore ba šetseng ba godile o wa mathomo a ka mokgwetsa nna le sese a mokgwetsa cause ebile first born ba ra hlokofala and then ya ba ausa ka nna ka latela yena so ausa o be a bereka ka nako e wena o na le 10 years ye le fetana ka mengwaga mekae ke 75 sis and then wena o le 78 go ra gore o be a ne le less than 15 years and then o be a šetše a bereka and then mma o be a le mmerekong and then di logic ka moka ga tsona ge mmago wo a etla mafelelo a kgwedi ka less than 15 years eo a bereka ge a fitla ka ga ya kry o se gona go be go se ne motho a botšhang gore o ko kae se se ke ena a beng a botšiša mela gao a be se motho wa dipolelo like o ba botšiša gane ngwana mongwe o kae ka re bana ka ngwana o mongwe so ke a mmona and then o mongwe o ka re awa ba sale ba mo kgopela ga moela ba ratla ba ge le metsi a o ile ga kgwedi fedile a tla tlo re bona na a wa mhla mongwe o tlatla a ba spe and then koko mo e leng motswadi ya gago o be a dula kae a berekela kae a etla gae ka moraga nako e kakang o a bereka gona mogorosta a etla gae ka moraga nako e kakang nako nngwe kgwedi nako nngwe kgwedi tse pedi and then ge a fihla a kry-a o se gona le ena o be a botswa yona nteo ya gore ba go kgopetse gore o ye go bagela meetse ka kua ga moela ke mo ke sa tsebeng mo malemokaka ke mo ke sa tsebeng koko potsišwe lena be le re ge le boa le bona le kry-a ngwana a se gona le be le reng lena le msa tabeng jaaka e ntate moremo ka gore ngwano angwa le gape le ke sa jo e bolela nte gore go ya ka nna ke le ka tja gore ngwana wa ka ba motsintse motlho ka a tsenka bogola jwale ka bana ba bang ka mokgo ba gola ka gona ka metseng ene le gone jwale o sa phela gona ka mokgo wa beng a phela ka gona o na le maaka o kitimile le nage ka mokane ga yone o ba tloga ka ga straight fountain kwa godimo re ke a sekolo mo country ramogorane ga a fitlha ba namele di-taxi mo bašimana ba di-taxi batho ba tlwe mo toropong ga sekolo se etswang ke dimilane ba name ba rotoga ba e ka gae ka sekolo ba mfe bambiri ba raise ka gae a e ga go le mo tseleng a se ka ba e fitlhisa ka go mogekolong yena o a re ba fepa ke mmanna ke le mmereko mara senke yebo o rata ka masoga kudu ka kudu ye a roba le ke gae ka mokgo yebo o bane thata le nage ka mokane gana sa re ba le ka gae kore ntho e dira gore ke bolele ntho be ke sa nyako e bolela bale ke boediša ke maaka a bolelago ka gore mo go nyakega nnete e se go maaka rena re nyaka nnete e se go maaka nnete nna ke le ka tja gore ngwane wa ka kore ba mosintse ba moloile koko ge jwale ka motswadi ge o tla ba ke mekgwa ya ngwana ebile o nagana gore o ka re ba moloile o dirile eng go monyakela ke thuso kitimile le nage ka mokane ga yona le yena mara gone mo ke go ka ikwetsa thuso ya gago ga tsenke ke ne ikwetsa thuso ya gago
a re mo matlapeng mo tabeng ya gore o reketse bahu ka moka maswika wa palla ke go rekela ngwana ga mošinenyana a ka wa mafelelwana yo ga a tlo tlhokofala ba bereka mo la springs ga a tlo tlhokofala o ba tlile mo gae le December a re ka mo gore na re ke nyaka tola certificate tsa ntate tsa lehu ke nyaka le sa setse ke mmago yo ntate ke tate wa ka o ba rekela matlapa ngwanela ga a fitlha kua ka September ba mothunya ba mmolaya gago tla ba reka masuka la gago jale tšhelete la gago re ikhwetša ko ene o batla ne ngwa go te ya bereka mo femeng eo ba ke atlete ke Monty Park o batla ne ngwa go te ya tswe wa bobedi ga bereka mo tšhelete la itswa go mola ka mokana ga yona ke tere tšhelete la ke rile ga ke reka masuka a ba la benganya go a reka yena gore ke a fetisa ka reka le lela gago kgaitsedi nkompotse o ne bana ba bakae a ke ne ngwana go jwa sale ke ba lena go hlokofala o dula kae go nwele ge re bollaso gae ba re o tla ka go etela o dula kae radio e khomotse sese ke dula gae nna prof nko fe shoki microphone shoki o kae ke kokwa wa kerola wo ke mmangwana wa kere le dula pleke e tele ge le sa dule ka motseng o moane re dula plekeng e tele mmangwana go o motse ba ile motho wa mohutama a phela gae full time o phela kae a bona ke tse nna ke botšiši gore phela kae mara a phele gae awa wa tla tsamaye and then koko yena o motse ba ile motho wa mohutama ke motse ba ile motho wa mohutamang semelo sa gage mohlomong sometimes ga botšiša dilo wena vamishe ile gore vele like a sa kgone gore a ka go kgotlaelela gore a re šitšane o mo lapišitše ke motho e leng gore sometimes o ne go mola go lebelela ma ileng go bolela gona o tlo bolela mola e le gore o lapile kweng then kana bolela gore tsa re keng 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ke rate alright sese ke bua ka mo go wena o thwasitše o ngaka o feditše o gorogile gabotse jwale ge o sa dule gae ntong ba gago e ko kae e gona ka mo gae and then ge o sa dule gae o ya kua ka mogo shoki ya bolang ka gona a tlatsela polelo ya koko o sa phele gae nako a balwetse o ba le yona neng nako a ntomba o ba le yona neng balwetse a ba gona go njwale ntomba e gona and then nako o e fetšang o se gona gae o ba o e tswaletse go ba o ba go diagala la ntomba ya ka ka ntle ka mo ntlong cause a senkere ke gona go yaga radio e khomotse ngwanesho ba re nna ke a spela mara a ba kwešiše bona re nna ke spedisa ke bolela le kgono le ba kgone go tseba batho ba gore mathata ga go keng ene o hloka thušo ya mohuta mang ge ka ba wa e hloka ngwanesho ke tlo no bolela like kwa swana o se kwa botša bona botša rena le motheletši kua gae ba utswe mo go bona ka gore go ya ka wena ba ka se go kgolwe botša rena a ba ntši serious nna mama ka a ntši serious malemo ka kapa ene go a baba kore like le ga bolela mantšu a mang o kgone bolela lentšu le e leng gore o kile kwa motswadi ya gagwe gore la re a ke tsebe gore o phelelang ebile ge nkabe go hwile wena o šetse o phela bana ba ka ba tlhokofetseng ke dilo tše bohloko tše mama ka di bolelang ke no go mola ke sa botse mono nke camera one nke focus kua go koko sego se sa gage se tšwelele ga botse re se se sa bona ke rena re nnoši koko o hwile ka disego ngwana walla ene go bolela nnete be ke sa wa botse le bona ka gae ntho ke dumang nna go njwane kore ntlho mo ke ne go etsa mmereko ke tinyakele stene ke dule mo ke tswe mathateng ngaka nke ke no botša tabe ngwe ngaka ngaka
o thwasitše o ne dipheko o ne dihlare di ka gae wa e santse o nyake mmereko o thwasitše gape balwetši ba ka setle fela ke re santse o fela o ya dihlareng o kika dihlare ge e le gore wa bina o fela o tšea meropa o e bea mola o bina meropa ke ntho ke senang yona baba ene a ke kgone o e reka wa o sa epe dihlare batho ba go bona o le mola o kgatla dihlare ba re ke ga mang ka kua ke ga mbukang wa kika wa o sa dule fase wa kgatla dihlare ape ngaka balwetši ba tikušiša kudu ene balwetši pele ba ya go motho ba nyakišiša ene balwetši ba ka setlega geno ba kry-a e le gore wena ka gae ga o gona o phela o tsamaile o se gona ene ngaka wa bona mathata a leng ka mogare ga lapa la geno ya ba tla go tlela le ona koko mathata a leng ka mogare ga lapa la geno ngaka a nyaka wena so ge o a tšhabela ka lebaka la go sekwane ka gare ga lapa e ba bothata le ile la bitša meeting wa kgoro ya bakgalabe ba moukangwe mabapi le tabeng ya ka mogolesa peleng ga botse ka gona ka gae ene ke kwele lentšu le lengwe mo go sesi ka mo a re koko o tla go bona šitše a lapile gore gore go ne se ba lapišang mokgekolo ka sona o mokwele koko o ileng koko o re ke be ke sa nyake go bolela taba ya gore ngwano wa ka o ke motho wa strata o ithatela digwara ke motho wa strata o ithatela digwara ga ane molato ga a ka no bona a kgweditše digwara wa lokologa ntwe e mphang dipotšišo tše dintšhi ge ke lebeletše sesi o na le anger and is serious and then ke tipotšiša gore ge a sa dule gae a phela masoganeng masogana kapa yena le masogana a ba kgonana jwang ka baka la gore se se una le anger so ba kgonana jwang le masogana a and then masogana a ke karolo e feng e ba e bapalang mo go yena jwale ka le kgarebe la bona a ke re go jwale ge o ne le motho prof o dula a ke no fa motlhala ke re o dula le shoki le a bolela ge le dutse shoki a ka kgona go botsa ntho nngwe ye e leng gore wena jwale ka lesogana la gage o ka fetša o kwešiša gore mo gore a re ke swantse ke theogele ke swanetse ke leke go buša maikutlo a motho ke mo kgothatse ke moage ke mo dire eng jwale ke bona o kare masogana a sesi ga a dire mmereko wa bona go tsenelela sesi o na le anger and then sesi a nang le anger gopola gore sesi o re ba monyaditše e sa long gora gore ba no mo file monna e sa le ngwana a tšhaba a ya kua ga a fitla kua enga yela ya oketša ke lesogana la kontraka le no mo topileng a dutše fase a sa tsebore na e kae a bo a tsenela tša thobalano le lona kana remember moroka gore a ke nagane gore sesi o be a rata monnola wa kontraka o be a šaparegile lesogana le la mothwala la mofa boruthonyana ba nakwana ne o robetse le lesogana la kontraka ntle le lerato go swana le ga a robetse le lesogana la family ntle le lerato a ba le ngwana a ima kana o imiša ke monno a sa marateng a bua ga a bua o tšea ngwana o mofa koko re e seng nna ngwana o feleletša a ya diatleng tša mang tša koko the same a ke sure gore ke same koko wo a mo file monna e sa le ngwana na ngwana la o phetse 2 weeks a tlhokofala peini ya lehula ngwana peini ya go gana go šallwa ke ngwana peini ya thobalano ya monna kontraka peini ya monna wa mphiwa fela koko ge a ya go reka maswika o reka maswika a bahu ka mokagalo o tlogela la ngwana sesi ke pain kore ke nyaka go bala dilo tše e leng gore di
di hlakahlakantšhitše bophelo ba sese e ka no ba nnete e ka no se be nnete mara nna ke rata mo dipolelong tša gage ya nnete wa tseba gore go diragalang mo malome ka kapa sese taba tša gage ke a dikwa ebile o di hlalosa gabotse ka mokgwa o di bjang ka gona malome ka kapa nnete bothata bo ke bo bonang ka mogare ga lapa le koko kgopetse metsi le ena le mofe ona koko o lla ka gore sese a ne nnete number 1 number 2 koko o lla ka gore sese a laolege ka gore o mana mogekolola o a bolela and then taba e re santse re ko gore ya kae sese o reipile a bolela go fitla le khono ga bolela sese o ka mo o boletse gore mmangwane ya gage a dule gae sese o dula kae ngaka o dula kae ke dula gae nna ge ke tswa like ke dula le tšhoming le segaleng ke a ya mara ka taba ya enga a kgone go fetša 2 days or 3 days ke tutulela le go bagotsi ba ka nna mo re dulang gona kae ngaka toropong le dula toropong ke kae mo motho wa metšhini nna ke bapalla gore ga ke dutse ka metšhini ke bapala metšhini ke hwetša e le gore kgopolo ya ka e a fola fale o gambola o tšea tšhelete kae ngaka mola o lla ka tšhelete ke na le gore ke sepele ke go motho ke dulang le ena a fitlha mphe tšhelete ke re ke a gae a mphe tšhelete ke sepele ke santse ke tsene gae go fitlhe ntho nngwe ya go fela pelo like ka no fitlha le hono ka dula ka moswane ka tšea ka tsamaya ka kela Groblersdal ke fitlha Groblersdal ka papala metšhini ka dula gore nnete le batho ba ke sa ba tsebeng e seng family ya ka ke tekwa ke le gabotse ngaka o santse o te tlhokomele nto o tsamaya le yona e tle go diriša diphoso o bona nto o tsamaya le yona ya gore le phele Groblersdal re ile ra ba le ngwane o mongwe a phela Groblersdal mo a fetša gabotse kwa Groblersdal a fetša gabotse kwa Groblersdal kua go ne e riwang e seng gabotse o bereka go riang kwa Groblersdal ngaka Groblersdal ke na le go bereka diplase mmereko o fedile ke tla gae or ge ke le toropong ke bapala metšhini or dikarata o bapala dikarata o bapala metšhini monna ga go a tseba ka taba tšeo a ke na monna ke na le boyfriend yona boyfriend ke ra yona boyfriend ya tseba gore wena o tšea tšhelete o bapala dilo tšeo wa tseba mara a nyake and then wa bona re tabela koko a reng ga o kgalemiwa wa gana wa bona re e tlo ba nnete a se nnete because mara mama ngaka a bidilo gabotse ngaka ge nke bonya go rekela ngwana le swika nke bo tšea tšhelete ye monna a go fang yona o e savea go rekela ngwana le swika because mama gago o feitše go rekela ngwana gago le swika ge o tšea tšhelete ye ba go fang yona o e tšea o e ya go gambola ka yona tšhelete ba go fileng yona ke ye nkebeng o e tšea o reka meropa ge e le gore ke nnete o nyako o tlo boa gae o tlo bereke bongaka ba gago ngaka mo re santse re no go botša nnete tabe ya go tsamaya kudu o ka se loke ka yona never o loke ka yona dula gae ngaka ge monna go nyaka a tla go kry-e ka gae wa bona anger is because bophelo ba gago a senke bo sepela gabotse go tloga mathomong ene ko wena santse o lokiše bophelo ba gago a gone motho o mongwe santse a lokiše bophelo ba gago mmago o phela bophelo ba gago sese o phela bophelo ba gago wena ge e le gore o sa tlo lebelela diphoso tšeo kore batho ba go rietseng tšona o ka se go fetogile ene bophelo go tlo senyega ba gago wa gola o bile le ngwana o fetile ke nakong ya gore nkebe o e ba le monna gore wo ko monna wa ka re plana gore jwa le nna le yena re ba le bana and then ke plana rena le monna o re santse re yaga but o ka se yaga o bapala dikarata o ka se yaga o bapala metšhini o ka se yaga o dula kua Groblersdal a go gabotse kua
kua go o dula santse o dule mo gongwe o teketse le mosadi a gago tse gore ge ke tloga mo ke ya mmerekong ke a boa but wa bona ka mokgwa o leng ka gona o neng le enka ka gona o ka fetša o tšea mmele wa gago o šetse o bea on sale. Batho ba ba dirang dilo tšela mola ba di dire ke lebaka la seamo sa go swana le se wena o leng ka gare ga sone o šetse o ne gore ke tla reng ene motšhene o ne pelo e telele o swana le dikarata ge monna a ka hloka tšhelete go sasa wa gatlhana le moremi mola mabenkeleng a rileng a re a rie ka mo ke go fe boka o tlo dumela because motšhene o ne pelo e telele kore like gambling ka mokgwa mongwe nka re ke dutse le wena so ka re a wa ntloela ke yagile ka gambling koloi ye ko imponang ke ne le yona ke yagile ka gambling kore wa no tsena wa tsena gannyane ene o ka setswe. That's why ba genu ba re a ba tsebe gore o dula kae ge o ka go bala o tlo go bala ba re o kae gobane mokgekolo le gore a ke tsebe re ngwana ka o kae a ke tsebe re ngwana ka o kae ene wena o ngaka o mo lebeledi o leihlo o moeta pele wa batho le badimo ba gago ba ka se dumele ka mokgwa e leng gore bophelo ba gago bo ka gona o swanetse o lokise bophelo ba gago ngaka a botsamaye ga botse ene ngaka sa mathomo e swanetse e be le nnete ene ngaka sa bobedi e swanetse e tlhompe ngaka sa boraro e swanetse e dule ka gae ge e le gore go pala go dula ka gae a o kry-e balwetse dira jwala o botse badimo gore ke ka gae mpheng balwetse ene ge e le gore balwetse ya batla e thute malwetse ya mangwe a e leng gore o ka alafa ka kgonang gore ya gona o tlo be le balwetse ba bangwe. Ke go tlatša prof ke phentse ke botša batho ba bantšhi gore mmereko o mongwe le o mongwe o na le language ya yona sese o thwasitše ke ngaka dilo tša ge ga di sepele ga botse ga a phele le mangaka gore ba kgone go bolela language e one ya dihlare ya balwetse ya dintumba ya dilo tše ka moka ga tšona o phela le batho ba e leng gore ba bolela language ya bophelo ba kgorobosdala ba strateng language ya bophelo ba kgorobosdala ba metšhene language ya kgorobosdala ya batho ba go tšhaya dikarata of which a se bophelo bo ba line ya gage ene sese go ka no be go diregile ntwe e diregileng ka bophelo ba gage mara ke maikarabelo a gage gore a bushe bophelo ba gage back and then a tlogele go blame batho ba bangwe gore ke mo ke leng gona because of them wena ka bo wena o na le bophelo o dira eng go fetola se se diregileng ko morago ene sese ge a sa kgone go tšea go rwala maikarabelo ka bophelo ba se a ka ima mane e sa le o moso a ka ima a ka ba le ngwana mara potšišo ke gore o tlo ba le ngwana le monna o mofeng o a palelang ke go fetša beke le ena o tlo ba le ngwana a motšea kae because of o phela le magwaragwara se se gane nako ya bophelo ba gage nako ya bophelo ba gage ke di blame fela le go te kgopotša dilo tša go mokweša bohloko maswika a bana a thoma ka bo ma 2000 go ya godimo se se ba mo fa tšhelete se se o tšhaya dikarata ge e ka ba o palela ko go reka leswika go ra gore dikarata tša di tšhayang a di motho le mogola ga a di tlogele se se o palela ko go reka leswika mara o a betšha metšhene ga a tlogele metšhene ga e motho le mogola and then sese a be le nako ya badimo ba gage and then koko se se o boletse gore go ne phoofolo ka kua ga gago a ke ko o bolela ka yona ebile a ke ko o tsena mo go yona nne phoofolo e tswa kae phoofolo yone mo gona o bolela nnete ga re go na le tselo ka molako nnete a re tse re tswa kae ka mokana le batho ba ke tla go sepeding go bona ba tla ka mola ba re ba tlo lokisa ka mola mara go no swana go ka no khumula 2 days 3 days ke boletse mo ka re go na le selo se nke re tsela mo ka modi ene ka mo ngakong go na le morita go laita gore ke motho wa moriti wa motho mara ga bu a re mmone moteng awu ga ke dutse ka mo ngakong ka montang rumso mo le factory ke ne go bona o ka re motho tlo tsena a fitetse mo garteneng ke be ke a melle nako ngwe ke e tlole ke go tja go ne motho ge le robetse bošego se se o bontšhitše taba ya gore whatever e leng ka mogae phoofolo yeo kapa mohuo a lephelang le ena o le tlaiša ka tša thobalano le ya mmona mo sefatlhegong goba o tla jwa le kaeng nna a ke bone selo go bolela nnete ka gore le ditoro nna ga ke nka nno ka lora go tepelo ka le bohloko go tsatsa mara ke tla tseba gore ke lorile ditimetse ka mokane ga tsona ye a e bolelang ya gore ntwe e le tlaiša ka thobalano ka moka ga lena a bolelele lena
ke a go a o bolela kana ka mola gae ka rena ka mokana ga rena o ya wa tseba mo go riagalang malome ka kapane go ne le bothata ka lapeng la mokgekolo ene ke tlo go botsa ntong wa bona ge ngaka e sa tlhokomele merolo ya gage ya badimo baloi ba tšea tsona pheko tše tša gago ba le lebelele ka tsona ba tšea tsona tlhare tše tša gago ba betha ba genu ka tsona ge o ka bona ka ga genu go e ba le seriti ke sa mohu e leng gore ga se ya robala ene ka gare ga lapa ga a šala mohu a tsena a ka se tsene a etla go dira tše di botse seriti ba tsoša ntho ke moriti ntho koko lapa la gago gore baloi ba le sahlele ke lebaka la gore ba tseba gore ka gare ga lapa lela go na le ngaka ye e lwang le baloi so baloi ba lekile gore ba be le maatla a go fenya ngaka e ya ka mogai pele mara e re ke botšiše se se o thwasisitše ke mang ke rala gore tšhelete ya go mo thwasiša e tswile go mang nako se se a ya thwasong koko le morietše jwala le mo thušitše kang mo thwasong ya gage ga a goroga modiri o dirile ke lena goba le no bona ba etla goba le no gore ba no tswa ba mo kgopetse a tlile mara le rile ga a goroga ge le mo fa kgalo la reng godimo ga kgalo ya gage a se la mogala alright koko se se nna re ka mo thuša a ka loka go lokeng ga sese ke gore sese a boela ye go dula ka gae ene re kgone mo thuša ene taba ya sese ya mathomo ye ke nyakang go e lokiša yela ya go nyala a e tšea e beele ka thoko a se nnete yona ntate moremi ka gore motho wa ba mmolelago ke motswala a tate mmago mošimane ke motswala a tate ba tlile ka mola gae ba re ba nyaka kgarebe mme a ba re la re nna ke nna ngwanna ke ngwane o tee wa mokgekolore be re tseba babedi nna le be le nna ke nnosi a re ga ke ne ngwana ke ko moteene ko mogolo ka tseo moka tša mokemejane ba re ba nyaka mmago yo a gana mmago yo betse le monyane ka nako yo mara ge e le gore koko ke thereso ba tšeriwo ba go moiša ka mola ba mo tsentšha ka gare ga dilo tša thobalanwane 10 years it's wrong ba re ile phoso ene ya bobedi se se o boletse gore o reipilwe kae o reipilwe ka gae o bone le mang ka tšatši le o reipiwa ene o boletse gore a o a reipiwa ga tee motho wa go reipileng o sa le gona o sure o šošo sese o katilwe go diragetše ntšatši leo patamela mo maikeng ganyane koko na se gona ya re šetse re nnoši le bona bana motho wa tla be rena le ena ka molapeng mapele be le dula le yena ka molapeng a fele a etla tlo re etela tsamaya dula ga gabo le ena fela a etla tlo re etela mo polekeng e wane le lena okay ba dula ga gabo go lenyana ga etla tlo re etela a tšea matšatšinyana a tsamaya a etla tlo re etela ndena tšea matšatšinyana a tsamaya bone mengwaga me kae for shopoma 13 14 bo šetse o itwa go boa ke tšeo tšhaba ku okay ga botse go ya le ka mogogela o la le yena go reipilwe cause ka bo 1993 94 o na se gona be go a butagage o na se tshwabelego and then nto e rileng gore o seke wa bolela ke eng
o ba go fang o ba sampeselo beno ba taba go nontšhošetša gore o tlo nting fe ba sampeselo ena tsenkampaselo ne ba taba go nontšhošetša gore o tlo nting fe mo bophelong ba gago o katile ke monno mo teng e ka ba ba kae babedi o a go ntšea before lo o nankatela mogae o wa go katela mogae ka ba go katile ga kae ga malo go feta gabedi o reke ga malo e ya re ipingwane ene molato e tla nyaka ba molao nna nke le re fentse tša dithokolosi le tša meleko re iko re sepela bjang taba ga go sesi e nyaka gore o e hlalose kwa gale gore o tlo kgone go thušega godimo ga yona ka gore ka mokgwa o e hlalosang ka gona ke bona o ka re koko wa e kgole wena sesi wa e kgola Shoki nka se re ke a e kgola obvious motho ga go botša selo sa mohuto sa ripi santse gore o no se kgolo ka gore ge bana ngwana a sa le monyana a ka se bolele maaka a o bolela ka tše tša rena tša no kry ke na le boma 20 something years ke re semamang o nrepile at the end a o fetša mo ke tlo nyaka tšhelete gore a ke a moswariša mara setšhikitšhiki ke nyaka tšhelete mara ge ngwana maybe a na le boma a sa le o monyane bele ke a e kgolwa taba mohutong ee nka se re motho o bolela maaka kare ke dilonyana tša mohuto o ra tseba gore di a direga and-e batho ba bangwe a bana sebete sa gore baby a ka bolela gore go direga 1 2 3 go direga 1 2 3 le ngwana a ka dise nna ba mo repile so ke tšere taba gore ke ye police station then ba kgone go nthuša le ena a kgone gore maybe a bolele and-e bana ba tshwana that's why ke a mogolwa ka gore at that age nna sa le monyana wena o dula kae le mang nna ke dula mokhukhung wa ka le bana ba ka ga geno ke kae wena ke goletše ga mama ka nna mama ga go tlhokofetša se mestene okay o na le stene magweng a hlokofala go lebeletše mmane ya go o bona o ka re o hloka thušo wa mohutamang ka mokgwa o mo tsebang ka gona o nagana gore a ka ba hloka thušo wa mohutamang nna ne ke nana re that time ne ke nana re okay tsine a itla ka taba tša gore swantse gore a ile o thwasa ne ke expectile gore maybe ga tlo boa o tlo boa change vele a behavior ka mokgwa mongwe le gore swantse gore a behave ka gona ke inyaka gona mowe before a ya go thwasa o be a behavior jwang o ba no tsamaya sa bolele a tsamaya nako e telele even though tše dingwe ne ke sa le monnyane ne kgone gore maybe malome maybe by that time mama ka hlokofetše nka re malome o ile a tsamaya ya swantse gore a yo monyaka cause ke sure gore le phone mo tena a sena yona then a kry-agala gona ka mokgwa gona mo toropong ke bophelo bo ke tsebang gore wa bophelo fela ya toropong a boa a ya toropong a bola mara taba tša gore maybe wa tshwenyega o tshwenyega ke 1 2 3 1 2 3 le nna yo a zange ka no ikwa ke kwele o re o ile wa ba le tshepo ya gore ge a tshwara ke badimo ba re o ya go thwasa mohlomongwe o tla boa a le kaone go ra gore o a dumela gore mekgwa ya gage kapa bophelo ba gage bo be bo sa amogelege gabotse fela a bo amogelege even le bana ba ba ka nošane ba no bona nje gore kwa bona o phela ka mokgomong a wa tsena wa tswa ke ra ba kwešiše gore maybe problem king a ke re nna ke a tseba re from gale vele motho o ne a phela so na tsamaya a boa re tsamaya re ke ya mmerekong a ka se boo maybe month end o tlo no tla lona tšatši leo wa swere december tšeo gore le kgone o ja after moo wa tsamaya gape sesimane o na le problem a bona ka kapa problem a sese ke serious a ka itšea gannyane le yena mara problem ya gage ke e kgolo number 1 problem ya sese e santšeng a ilokiše ke taba ra dule stele ya bobedi ke problem a gore sese o bonala e le gore ntola ya gore ba mo tsentšhe ka gare ga thobalano e sa le monyane e mo gobaditše mo e leng gore a go tlo ba boima go yena gore a dule le monno moteng o tlo dula le o a tsamaya dula le o a tsamaya dula le o a tsamaya ko re tlo ba bophelo ba gage ene bophelo bo kgopiša mmage
se se ke mmapule ne ngaka wena go tetebeletše o bona diphoso tša gago e leng tše e leng gore o rata gore re go thuse ka tsona re di lokiše diphoso tša gago tša bophelo tše e leng gore o no bona gore no nna ke le mmapule man matšetši a ke dira diphoso ka dikarata ke dira diphoso ka go ya go dula gore basdala ke dira diphoso gona mo tabeng ya banna ge ke dutse le monna mo gongwe ke lwele le yena ke kgone go dula nakonyana nke ke tenagane ko re like o bona diphoso kae re tsebe gore re go thuša ka ngaka go bohlokwa go bolela o kgone go thušwa nna a nka thušega ka taba ya enga ngaka ya enga ke tlo go lokišetša yone kore a go ka no loka yona ke dumang ka re mamaka nka ba bolela nnete and then ra lokiša taba ya enga ke nana re tšentšhe di tlo itukiša a se taba gore ke tsamaya ke dula le ola ke tsamaya ke dula le ola ke tsamaya ke dula le ola ge ke dula le motho nna ke a dula and then o dula le yena go njwa lone nako e kae o dula le yena ke lebakane ka no ba ke 2024 now ke thomlodo ya le yena ka 2016 ra tlogaelana wa gahlana lo mong ka gahlana lo mong and then le yena o tsamaye wa gahlana lo mong then gwa boa e hola ne ke dula le ka 2016 o buile neng last of last year no ka June this year ga botse gore o ne dikgwedinyana o dula le ena go njwa le ka ba dikgwedinyana ke right sesi ke kwele o re o duma o ka re mmago a ka ba mo nneteng gore le kgone go lokiša dilo ke tipotsiša gore na o bolela ka nnete ye efeng because tabeng tša manyalo mokgekolo ba se gona ga a tsebe tabeng tša di-rape mokgekolo ba se gona ga a tsebe then o duma o ka re a ka bolela nnete ye efeng e leng gore o sho gore o a itseba o no ba sa nyake go e bolela gone jale no o nkoša bohloko ge a re nna ne ke kitima mo le banna o ka re a o se mapula emanyane wa bona ye e ka no be ile gore bahu ba ba phedišwang ka moga ga geno le diphoofolo tse di leng ka moga geno ke tsona tše mohlomongwe di sa go nyakeng ka mogae di go rakela serateng mohlomongwe badimo ba e leng gore go njwa le ba go swere e ka no ba bona e leng gore ba go ema emiša mara ya badimo a kenya go e dumela ga botse ka gore badimo ba go rometse thwasong gore o ye go thwasa and then o tlo o dire se bona ba se nyakang e seng se se nyakang ko wena so mokgekoloki o lliša ke taba ya gago ya strata ene tšeo tša di-rape tšaeng a di tsebe ga se nke o mmotša and then ke no se tsebe lebaka la gore na wa ya sa go kgolwe mara shoke a nne le percentage ya gore nka mo kgolwa wa e bona mara nna maele ya ka prof se se ga rwa le maikarabelo pain ye a ekwa ke yena mma ga a ekwe shoki ga a ekwe ba bangwe ga ba ekwe le rena ga re ekwe go ntlwane rena re ekwa because of re ya mo filela mara nnete ya go di feta ka moka ko gore yena ke yena a tsebang gore na o kwa eng jwale potšišo ya ka go yena ke gore o ilokiša jwang batho ba e leng gore ba tlo mo thuša ka enga ya le mo go yona na o tlo ba thuša le yena na goba o tlo no fa bona mmereko fela then ba bereka batho ba modimo na ya le mokakapa nna ge nka go tša batho ba e leng gore ba ka kgona go nthuša
ke tlo berekisana le ka go tshepisa wa ntshepiša ngwana ke correct nka berekisana le bona o ne mengwaga me kae gong jwa le sese ke na le 44 o ne 44 years a wa ka sebe le 44 46 o ne 46 o godile ka molaong ke bole gagaga o godile change fetoga mamago ngwana o tseba ke motswadi rena re thoma go bona le kgone nakong ye nnyane e leng gore le kgonne go dula mo dilo ka moka di tswa mola malome ka kapa di tseba ke mme ola le wo a reng bothata bona bo gona mo go ngaka koko o rata o sesi mapula ka ba ngwana mogutama ka gore ya go goroga a re tlo dumela re ba goroga re go kwele re o lla ka ro ka ro bana ba a ba bolele le wena ga botse a bona le tlhapa tse ba nna ba mphelela ke pele nako ngwe mthantse ke mo rume ke re ntirele tsekete o re dira ntho e le mola ka gore a no ntibelela go mola go felele ba tse ka mphetola mara go ntsha letlhapa ka mogano ga gago ka mokgwa a nyakago a tsanke e direga alright o rata ge se se mmapule re ka re mo thuša ya ba motho wa mogutama a kgone o tseba gore o tshwanetse gore a direng ka bophelo jwa gagona a kgone go tseba gore ke ngaka mo ke le gontsi and then ngaka e dira so nna ke dire selo ka bongaka tsenke ke ba ngaka mara ke ne pela la gore why a sa kgone go tlhokomela dilo tse tsa gago ka gore di tlile le yena dilo tse o di beile o di tlogetse ane mola le gore ba dirile nto engwe ga se agile ntompa ka ntle nna ke be ke bolela le yana ngako ya gogo ke rena jale re aga ntompa wene o nyako mogoroša re sa aga ntompa re awa ka ngaka ngwanyana ga be le ntompa ka ga gago o ba le ntompa ka gago o ngaka gagile ngwana aowa wa ya se ya swanela go ba le ntompa ka gore motho o gape ge re goroša re goroše yena re goroša badimo ba gago šibale ka gare ga ngako ke kamore ya gago e ka mo ntlong yaka ke ntompa e ke lebaniso ka mo ke kamoreng ya gago ka mo ke ka ntompeng jale ge molwetse rena ga re feta re ile o robala re feta mo kamoreng ntompeng ya gago le ka more jale ge masogana a tlile ka mo gae a bosesi a etile nabile e no ba gona ka mogare ga ntompa a e jalo ge ngwana wa lekgarebe a swere ke badimo a ile go thwasa a re goroše yena re goroša medimo ene re ka se re ka gore re goroša medimo ye swere ngwana lekgarebe ra e tsentšha ka gare ga ntlo medimo e ba le ntlo ya bona ye go tlo dulang ditaelo le dipheko tša bona ntlo ye e tlhwekileng ye e leng gore ke ya badimo re ka se gorošitše ngwana ka gare ga ntlo ena dilo tša gorogilego ka tsona go ya ka tebelo ya ka matlho ka gore a ke di tsebe dilo tša badimo ke kgotsofetse o ka re o mo tliitse ka ntho engwe lengwe o tlile le merwalo o tlile le dipheko o tlile le ntho engwe lengwe no nna be ke tšea gore ka mongakong re robala ka gona ke ne ntlwane e tee ke 6 room ka moreja ifao ke tša go robala ye nngwe ba le ke ntompa go bereka 3 fela ye nngwe ke ntompa nnaka ditaola tša gago sa le o di tšhollaneng la mafello fela go no o dula ka ntombeng o tšholle ditaola fela o di hlole o hlole bophelo goba o hlole whatever ye dingaka di hlolang la mafello a ke sa gopola no ke gale ene nnete ke gore like o ka re dilo tsela dimpe tša pelo ale mo ke a mo dumela go bolela nnete wa mo dumela mo ke a mo dumela go bolela nnete sa le o ya košheneng la mafello se se mmapule sa le ke gore wa senke ke ya košhene batho ba le ba go gorošitšeng bona ba goroše ke mang gape ge batho ba e tla go goroša o swanetše gore le wena o ye go goroša batho so maele a ka šia ona se se mmapule ka lebaka la nako se se mmapule fetoga re tla go thuša fetoga se se mmapule o te kagele ntompa ya gago ka gae koko nako a e sa le gona ke tlo le thuša ka malagae mara o se se mmapuleng ke a tle a phethe ditaelong ke re fološe nto e molaolang merolele ya bagalabeeleng ka mola e santše e bereke nto e shotang a se gore santše a e go thwasa gape
e no ba go no re go agiwe ntompa ngaka ga ge itle e ntšhetšela ka mola ntlong e di ise ka gare ga ntompa and then lo tša mmapule di loke di be gabotse ngwana wa lekgarebe ga re mo ise steneng a se a nyalwa ande ga a nyalwa o nyalwa a thothwa le ntompa ya gage wankwa kere ausi mmapule o santse o bue ka gae banna ba ge ba go nyaka a batle ka mola gae ba fele ba etla and then furugu ba tsamaya goba o ba etaela o boa seng gore kua grobosdal a re sa go nyaka a re sa go nyaka kuane koko dithokolosi maswiswi di tlaišago tšeo neng le tsona ka gae re tla le thuše sesi o dulela ka ngaka loto no loto kokoko ke tlo go fa bozoto ba tlo go thoba lona ga le ne molato mara a re katane le sebata se se leng ka molagare ga lapa se phepang ka mmele ya lena ka gae re tla le thuša bagešo se sona ke a dumela re se gona ngaka ka gore ke bona ngwananyane wa yo o dula le rena o tsena sekolo kore o na le 16 ko mo gone jale 17 gone jale a kane o tswa mo a ya toilet a thabile a tshega le wene ga a tse o ba o kwatile mo lebile a fufulago frugo ga a itswa sekolong ga a fitlha wa robala tšapa o lapile go feta ka re tswa mmerekong le froga tsoga ka nako go tšatletse kudumela o ka re ke mthaladileng a elwa le selo o rabeng a elwa le selo go ntšwa o rabeng a elwa le moto go ntšwa no a re direng so batswadi ne re emeleng ka mola reception ka mola batswadi taba tša lena di kwagetše ngaka o tlo thušega koko o tlo thušega wena o monate fela go itšwela go ere a ya le somete 69 minutes after the hour 11 o'clock nna ke nna morwa motšha maubane ka kapa ya radio the pusherman ka kapa ya radio the facilitator a re a leboga a re na le balle ba rena ba bobedi ka fa moroka o ka no ba tamiša semmušo ke moka le bona ba kgone go tamiša ba kgone go titsebiša thobele ya a ke le dumedišeng ba gešo le kae batswadi re gona gape le wena o dumele mama dumelang ba ra le wena re gona mama ke lena ba gamang ba lopeng ba ga lopeng le tswa kae gae mtete le tswa ka mtete a kere majarini ke wena mang ke nna ka mogela lopeng ke wena ka mogela lopeng all right mmago majarini molato ke
re na le bothata ka mo gae. le na le bothata motswadi yaka ya ka mo gae a ona boroko. a gona boroko ka mo o lala o la dilo boshiu meshito mo masenkeng a re tsebe ruteregang. Mene ntwe ke gale le re ya direga mara re sa gone o ka kry-a thuso. Ene ye nngwe ke na le ngwana wa 17 years. Ngwana o be a tsena sekolo so ba ne le problem gore e ba le assembly ngwana o be a iwa ba fela ba mpitša sekolong e ke fitlha kwa ba re ke motšee ke boele gae. Awa ke feditše nako ntše ba mpitša ka mokgo mafeletšong ba mpotša ba rawa ngwana a ka setho a sa kgona o tla sekolong ka re o disturba thuto tša bana ba bantša sekolo. Ke mme gae until a kry-a thušo so ke mmeile gae ka leka o tsamaya le ba porofeta le dingaka ke botšiša gore bothata ba ngwano ke eng ka re ngwano be a goelela nako ngwe o ne o tswa ka moga ya ketima a goelela mogwelelo mo le nna ke sa kgone go kwešiša so nako ngwe ke tswile ka ra nko ke kore bothata ba ngwano ke eng le ba re motho o na le badimo a ke kwešiše gore ke badimo ba mohutamang ka re ka moga e re na le dingaka bo sese ya ka ke dingaka ba babedi mara dilo tše ngwano a di dirang a senke di no direga so ba mpotša gore ngwane o ne le badimo ene di tlhakane le dilo tša batho mafomfonyane mara ka madimabe a se ba kgone o ka nthuša ka re be ba nyaka tšhelete. Ngwane ola ke dutše le yena ngwako kwa bostray bile ka nako ka re ba mmeile ga nako e telele ngwane ola o bile o tswile taolong o bile o na le ngwana ka nako ka re be ke sa kgone gore ke re ke mmušetša sekolong a ba sa mo tšea ba re a kry-e thušo pele so o ne le ngwana o dutše gae ngwano thušo yona a e gona. Ene ye nngwe ke ne le bana ba babedi ke ne le 5 ya bana botse mara wa mathomo ke ngwanyana o mongwe le re ngwano a ke tse gore bothata ba ekeng nto e mo tshwenyang keng mara e ke mmotšiša ompotša ka seemo se se le gore se gona ka mo gae. Re kitlile moteti nna ke phela ke bereka ke kgone go berekela bana baka ke bereka le papa bona o no diegile dilo tše dingwe ka tlogela mmereko papa bona ra wa dula mo gae ke tla o berekela ka tlogela mmereko ka dula mo gae so papa bona ke kwešiše gore be le nako a nyakang ke tlogelana le yena gore a kgone o dia dilo tša gae tše e le gore be a nyaka o di dira ke dutše gae ka re ke papa o bana baka mara le ge e le gore a se nka nnyale ke dutše gae nako papa bona o no ntšhentšhetša ko re ra fetoga diboga mo moteti wa ba e le gore ke kgaogana le yena so ya ngwano a ke kwešiše gore bothata ke eng mo ngwane wa ngwanyana o ke motho e le gore ke rekiša mo sekolong nna tšatši le leng ke rile ke boa mo sekolong ke kry-a ngwana e le gore wa tlhegesela a ke tse gore bothata ba gae ke eng e ke fitlha mola ngwane wa tlhegesela ke re ke eng ke kry-a e le gore ngwano o mpontšha dipilisi o nole dipilisi ka mo nyakela ambulance ba mo iša sepetlele ba no mo checka ba mmuša same time awa ka gomola e se galenyana nako e ngwano ke a mmotšiša ke re a buile sepetlele ke re nko o mpotša gore bothata ba gago nto e tshwenyang ke eng e kgolo ngwana o mpotša gore wa mama re phela boima re tlile mo moteti mo re phela ga monate mara no dilo di tšhentšhitše re phela boima bona ebile mama o rekiša mo sekolong o leetša gore seemo a se right ka mmotša ka re ngwana ka tše ka moka di tseba ke modimo o re o diege so nkebe modimo a sa rate nkebe me busa diege a re tsebe gore ke ditiro tša modimo gore ke ditiro tša sathane na awa ngwano a ra ke tla leka mama awa e segale ngwano le a thomanwa dipilisi gabedi gona ke mo kry-ile be e sa le ka pela e ke fitlha mola ke no mo kry-a e le gore dipilisi tše o a sheika vela a nole dipilisi tše ke a mmotšiša ke re popi ke eng o re mama nna bokaone ke tepolae o re ke lapile botse bophelo bo re bophelang a se bophelo bo nna be ke nyaka o bophela ke sa mmotšana mantšwale ke re popi wa mpona re ke mosadi ke kakang ke fetile mo lotšeng tša boima nkebe maybe le nna ke tetšetšeng bophelo ya le ka mokgwa ke sokotšeng ka gona ke fihla mo moteti mara ke tetshwere ebile ke motho ke le godišitše ba le nyaka gore mola le mpona gore ke a sokola le tetšeele bophelo na a ra wa mama ke tla leka ke ne le o mongwe o mongwe mošimane o nwele dipilisi makgetlho a mararo le yena ge ke mmotšiša o no mpotša ka bophelo bo e le gore ke a bophela ba re mama ko re koša botlhoko ke ra gore le dibekana mara nto o e rekišetšang a e kgone o tswela pele ko re wa rekiša mara o
o re o rekišetšang gona a re tsebe nto o no ba o rekanyana lonyana tše dinyane wa thoma o tlo nyaka tšhelete ya stoko and mongwe mo o dira dikoloto ke re ke dira dikoloto ga ke gane ka re mara nako ngwe tšhelete mo sekolong ya nthuša ka kry-a le gore le bana ba nto e le gore ke e rekišetša mo sekolong e ba koša botlhoko so ye nngwe ke bophelo baka ke phela ka malwetši mo mmeleng wa ka a ke tsebe re o diegang since o tloga 2013 ke tlhokofaletše ke ngwana ka 2013 ngwana ka ke be ke ne le stress kudu ka baka la re monno o bešetše a ketima le basadi wa kry-a le rompha stress ka ba ka tlhokofalela ke ngwana o tlogana mo lana be ke sa tsebe gore e ke tlhokofalela ke ngwana santše ke tlhapišiwe santše ke diriweng be ke sa tsebe mara mmaka be a sa phela mara ena o nompotsa gore ba re santše ke orele a se nke a mpotse gore ke diang o no mpotsa rawa o ya chemist ngwana kwa reka dilo wa orela wa nwa ka re okay mma ka gomola bentse ke dula le bana ba ka mo moteti ngwana ka o tlhokofetse ka mmolokela mo ga e ke tswa ke le mokopane so o tlogana mola bophelo ba ka bo thomile o sharakana kore mmele o wa ka wa baba ka mo mpeng wa baba ke kwa botlhoko ke lekile o tsamaya di-treatment sepetlele kwa clinicing ba re le mo nna ba re ke ne popelo wa ka ke yona ne leng problem ke tsamaile ka sepetlele ba ngwalela lengwalo ka sepetlele ge ke fihla sepetlele kore ge ke ile sepetlele ke lwala o feta o ka reng ke bentse ke no dutse gae ke se ke e filo so e le thušona a ke tsebe gore ke thushe ke tlo ke ra thusho kae mara ke fela ke theletše pitšeng tše dikgolo ke a kwa ntate moremi le tate ka kapa le thusha batho ba bantši ba kgona o ka ke ra thusho lo tše dintšhi ke a di bona la di direne di a direga nto e kgolo le ka mola motseng ka mola e le bophelo le bana baka bona ka bo bona ba lwa a o nakwano le mo baneng baka a ke tsebe gore bothata ba bona o tsene eng ka mola ra motse bana ba la seng sa bona ene e ke re ke kgalao o re mama o rata o na o nrate ene bana ba ka be ba nkwishisha ke kgona go bolela le bona mara no a ke sa tseba re o diregang o molo mongwe no re o tshwara kwa a ke tsebe re o diregang magorena o goga boima ke kwele lentso la gore o be o sa dule moteti o bo o dula kae mo bophelo ba gago bo beng bo le gabotse nako e ka moka be ke dula Pitori ne o dula Pitori ke eng se se go tlositseng Pitori sa napa se go gapeletša re o ye moteti ke papa o bana ba ka magwa e bila thuthela mo ba re ke Loskopo ke re ke ra mmereko nna ke ra mmereko na be ke sa bereke ko Pitori ke thomile o bereka ona mo Loskopo ra thoma o dula gona bophelo ba ka bo thomile o tlhafa vela e ke dula mo moteti okay o ne bana ba ba kae mma go pope ke ne le 5 ya bana o na le 5 ya bana all right se Poppy o nya go go matamele jeng microphone mo o nya go go o nya ka go dirang o kwile mangare dipilisi di nowa ka bontši ka kwa moto why o di nole ka bontši ka bane ke nyakogwa o nyakogwa o hwile wa kae nna ke tsebe a ke tsebe o ra re Poppy monagare ga mathata mmago a leng ka gare ga ona o nyakwa o ketša ka re wena o hwe no le hwile le ile la ba gona la ngwana geno le ile la go swara jwang gampe nako ba motšhela ka mobu bo thabile nako ba khupetša ba boloka so o nyaka gore wena ba tle ba go dire ka mogola no dipilisi a di nwewe ka bontši bonkwa o kwele mangare o bolaile ke dipilisi ge wena o šediliwa o e ba le kgopolo gore dipilisi di a bolaya na ka kwa motho ke bone mo TV o bone mo TV a botse TV a ile ruti tsona ne TV ile ruta gore lena le tlakantše dipilisi le tepolaya batho ba ba createang di-story tša mo TV santše ba lebelele dilo tše ba di bontšhang bana santše ba lebelele dilo tše ba di bontšhang bana go ne ntho ngwe malome ka kapa o ka e dira as a movie mara ge ngwana e lebeletše so o kgona go tšea se sengwe mola ene a se dira a le mogae
Popi mama go ne mathata le wena o ne mathata mara fela ka gare ga mathata le mmago a leng ka gare ga ona ko wena sa ntse o ntšhe mmago ka gare ga situation eno mara ge wena o nyaka gore mama gago a tla tšo ka gare ga mathata ka lebaka la ge gore a tla sega ke batho ka ge a tla ba tlabe ba boloka wena o ra gore ke nnete nto tabeo motho ga a tepolaya ke motho a tepolaya motho o a ema a emela lehula ga ge latla nto o e dirileng e bela mathomo ebile e bela mafello ene o tlogele go threatena mama gago ka gore wena o tlo nwa dipilisi o tepolaya re ya kwana ke tšhomi tša gago di bala dibuka tšhomi tša gago di tsena sekolo tšhomi tša gago di tsoša malapa bo bona tšhomi tša gago Popi di dula le batho ba e leng gore ba ba fa maele a re tepolaye mo batho ba ba khuang ga ba khwe ka go rata ba bangwe ge nkebe e le gore go a kgonagala if bonye go tšhentšhana le bona nke bo tšhentšhane le bona because be ba santse ba nkebe ba sa phela gobane ba šeile malapa bona e senako nto gore tepolaye e bela mafello fello o sa tsena sekolo o dropile out o feditse matric then why o sa ye sekolong pele last week I played lot o applyile lata ke tlo go thuša ka ditaelo o apply ba go tšea ke the application ke sure di botse ne yeah for 2025 yeah I think ke na no di botse no o swanetse o apply se se santse e sekolong nyamisha manaba a rogang mmago a ba segang mmago a ba dula go makgotla ka mmago a ke ke a kgopela like nto o se ka tlosa e dira gape batho ba thaba ka kua ga geno go e ba le mago ke eng se mo bophelong o ratang go thuša mamago ka sona gore ke magele le nna le motho tshwana le batsadi ba bangwe o go godisitše gabotse ke kgopela gore le wena se ke wa mo disappointa decision tše o di tšeang naganela mama gago filela mama gago pain ya tlo bang ka gare ga yona ge mama go a ka loser wena o mo tšea kae ngwana o mongwe wa go swana le wena ngwana wa go lekana le wena a sa ne maatla gore a ka godiša ngwana lesea o ne le maatla gore go njwale a ka leka go thuša wena ka di-application and then NSFAS e tle kgone go go thuša sese mama gore ka kua gae ga le robale wena o kwa eng go kwagala mesito ka re go na le dilo tse di tsamayang tsatsi le lengwe sa le ra re ntse ne re 86 until ka bo 1 ra re ge re sa dutse re bona moriti mamana se gona go feta meriti o na le gore le go ntse o ko ka re go na le selo go tswa ro tlhola a o kresilo and tsatsi le la sala ra bona re thabela ke madi re irang kana gore ke bone ke le one ge ke thoma ke level o ke ntseng le ena a re le nna ke bone nto e bone ke ge re tlo ya re ra check gore keng ra se kresilo mara ne re tshwile ra decide gore a re rapele okay o busy ka nno gae a ke busy ka selo okay no taba ya gore o tepolaya sesi e neda e serious counseling ngwana mama nako e a fetša go dira dilo tše sepetlele ke sure ba mo offerile di-psychologist ne awa no social worker e morning a bona ke selo a wa bona ke selo sesi no ba no go draina dipilisi tšela ba re ya gae a senke ba nyaka go tseba gore ke eng nto e go triggerang gore wena o be le megopolo gore o nyaka go tepolaya no mara ba go boditše gore go commita society ke molato ba go boditše gore maphodisa a go swara for gore ya yona ntwa mokhutong fela ba se go fe motho a go go cancela alright tabeng ya ngwano re tla mo thuša ka taba ya go mo offera motho wa ka mo fang counseling a ke re mama ya re santse re dule fase le yena re mo offere motho e leng gore a ka mo fa counseling ene a tla phethe ditaelo
re bone re bereka jwang tabeng ya lapa la gago mama lapa le a berekwa mmele wa berekwa o ka gare ga malwetši o ka gare ga tlhakatlhakano ka gare ga lapa la gago dilo ga di sepele gabotse re swanetse re go thuše ka mola gare ga lapa kgwebo ya gago ye o ne le yona nnyane ke kgopela se ke wa enyatša le ge o ka iphuša dizimba ka grivan o e ya mola sekolong o e ya go rekiša ke kgopela o tšee kgwebo o serious dikarabo tša gago motho a tlo go ntšhang ka gare ga mathata o tlo go kry-a o le gona mola o rekiša dizimba if o gona motho e leng gore o tlo go fa mmereko o tlo go kry-a o le gona mola o rekiša dizimba ke ne le believe ya gore ge ke ne company ke nyaka babereki a ka swanela go yamela batho ba ba tlo notlang fela goba ba tlo nsendelang dintholang di-cv ka di-email if mmereko gona ke di-general worker kampane ke tlhatlhele basadi ba ba rekišang mo dikolong batho ba le ba nyaka mmereko batho ba le ba tikemišeditše go berekela malapa a bona o tlo kry-a mmereko mama ene o tlo kry-a mmereko mo botse akere lapa le aga ke mosadi bana ba hlokomela ke mosadi bana ba lwele mama go tla mo pitšeng tše kgolo o tšere kgatongwe kgolo kudu ba ntlhoi le manaba e tlo ba bona ba ntšhang mantšo a dipolelo gobane be ba kgatlha ke seemo ka mokgwa o e leng gore ka gare ga lapa la gago dilo di diaga ka gona ngwana o reng o tlhokofetse o bolaile keng nna ke tsebe ka re ngwanola ke tshwere ke dipeini ke le ka mo gae ka bitša batho ka re be ile bošiu nako eo gore ba tle ba nkiše sepetlele batho ba ka moka ba tšere nako ka ba ka kry-ela ngwanola ka gae ka bitša makhelwane a ka gore a nthuše gore ke kry-e ngwana a nthuša ngwanola ke after moo bape bana ba ke a etla ka re be re mo founetse gore ke tshwere ke dipeini a tswa le mo Dennilton a tla ga e tla mo gae a tla ka koloi engwe ya ma-security ba ntše a bankiša sepetlele ngwana be a sena bothata go tloga ka yena ka mo gae be a le right nete o ne o tsena ka mo sepetlele ba mpotsa gore ngwanola o kala weight e golo ba kala 4.5 ene sa le monyane ba ra mo nna ba re okay ngwano ba sa mo check ba kgone mo afola weight ya gae ke golo ke dutse ka bona bana ba batho ba etla wa ka sadle ka ba ka o mongwanyana ke a musha ke re gane bana ba bang ba kae a re tsamaya ko ICU o checka wa gago ka re ne le ngwana mo ka wa lla a re tsebe re kwa mang ka nnete ke fihla ka kwa ke kry-ile le gore ke ngwana sala no lla gale bale ke a ba botsa ke re gane wa e le kgone o tlo tšea ngwana monna mara no re le sampone jwale ka motswadi gore ke tle ke checke ngwana le sa tlo mpitša ba no gomola ba rawa wena o bona batho ba etla ka mola wa wena o sa tlo mo checka ka rawa o lokile ba mpha diaparo tša gae tsebe ke maapešitše tšona ngwana ke dutse le ena ba mpotsa gore pelo ya ngwana o dutse 2 days a le right ba no re weight ya gae after 2 days ngwana la pelo ela e thoma o pompa ka mokgwa mongwe e pompa speed after e pompe botse pompe speed ke dutse 5 days ba motša ba mo romela mankweng nna ka tsoga ke ya ka tšatši le latelang e ke fihla kwa ke re ke checkile ngwana furu ka 11 e ke tlo ya gabedi ka o ka re ka 2 a ke fihla kwa ke no e ke tsena mola ka mola ICU ya mo mankweng ngwana o molomo ne le doctor ya gae mara wa ka ke mo kry-ile a le tige a wa ka fihla ka dula le yena mola e se gale ke no kwa sister mongwe a re gane sister ngwana o ka yena ka re ngwana a right ke ba nchifta mola ba chifta batho ba ba leng ka mola ba tlo nyantšha bana ka moka ba nchifta ba re chiftela ko ntle after 10 minutes ke ge ba mpitša ba mpotsa re ngwana o tlhokofetse ngwana pelo ya gae be e sa pompe botse ke ge ke mo tšea ke mo iša gae bo mmoloka Mokopane o gae o tswa Mokopane ka mo tlišitše ke lenyalo lona lego ke no tlile o sa gangwane ke no tlile botse be ke nna le sesi ya ka ke godišitše ke sesi ya ka gore ke be ke dula Pitori botse le sesi ya ka nna ka tlo ke re ena pape o bana ba jwale dilo di no senyegantši oya motse o wagileng mo ba geno ba o tseba bo sesi ya ka ba o tseba bo sesi ya go ba o tseba alright wa tseba gore ke eng o hloka thušo mama o hloka thušo le o begile motso
awa ala o bega awa bana le no ba bolokela gona mo o ketse mmoloketse ke mokopana mmoloketse gae alright and then wena le papa go bana ba lebile le dithulano mo le ba le dithulano gona a le sa le ka moka go nuana awa and then for tabeng ya support a o thushiwe o thomile o support-a ke ngwaga o feta o thomile o support-a banna kwe ka moka ba setlhaba sa ba support-a ngwaga o feta a thoma ba support-a bentša support-a nakwe ka moka no o tlogetse mmereko mo gala a bereka gona o tlogile o ile Pitori mo a berekang Pitori a ko tsebe mara ke tswa ko Seabuswa ke ba tlhalosetse gore motho o tlogetse mmereko mara a se re o tlogetse o kry-ile o mongwe a bereka so bona ba re le batla bona plan gore ba dira jwang ka re santse a kry tšhelete tša gae tše dingwe tša di-service le nna re kgone o di kry-a ka re tšhelete be a support-a bana ba ka yona ke 1.5 ka re o a sa mmala o bala ba banyane okay malome ka kapashiwe a po go leboge Moroka ke thome ka mo go kgaitsedi ya ka mo sese ke nyaka go no go lemoša ntho nngwe ya gore go bile le basadi ba ileng gore ba nyetswe ba tlhokofalla ke banna e sa le ba baswa ba bangwe ba nyetswe ba tlhokofallwa ke banna e le ba bagolo ba bangwe ba nofilwe bana yano ba bomme ba tikemela ba titulela ka malapeng a bona ao ba tinyaketseng ona basadi ba ka moka ga bona ke bolelang ka bona ba kgonne go survive with or without motho wa monna mokgausu. The reason why ke bolela polelo e ke gore mama ga swanela go te komanya le go te blame gore mengwageng ya go feta ke ile ka ba so ke bona gore go njwale ke mokae ene aske a blame naga ya dulang go yona go ne jwale gore since a fitlile go yona dilo di eme ka lemeno ga le lengwe ke nyaka go no mo netefaletša gore le ge nke ba be gona kua a bengantša le gona ke nako ya gore dilo di be so mo bophelong ba motho go ne le nako ya mokhora go ba le nako ya tlala ge nako e le ya mokhora o swanetse o tsebe gore go nweleng ka nobe ke thabile mara mola pelenyana mola ko ba le di-challenges tša bophelo mama a seke a nyatša whatever se a se dirang go phediša bana ba gage jwale ka ge o boletse gore a o tšee mmereko ola a o berekang wa go rekiša dilo kua sekolong a o tšee serious ntle le papa go bana bake goba ntle le bagotsi ba gage ba bangwe ba dulang le bona o na le bophelo ntle le bona go ira gore yena a ne a nnoši o swanetše a kwešiše gore o sa ne leeto le letelele o sa ne bana ba ke e leng gore o swantše a bereke ka thata gore a ba godiše o sa ne bana ba swantšeng a bereke ka thata gore a ba šireletše ba tlhoka yena bana bala ba tlhoke motho mongwe and then ge ke tla ka mo ke go bana ba sese ba dira phošo ge ba duletše go no dula ba go potša mma go bona gore neng re be re phela jwang bona gore go njwele re phela jwang go ka gone re tepola e re tikhutše ke nyaka go ba le mošanto e wane ya gore mma go bona jwale ka basadi ka moka o bereka mmereko a sa o rateng le ene ge o ka mmotšiša gore na why a bereka mmerekola wa gore a ye go kokomala kua sekolong bana ba reke december ka di-5 bob o gapeletša ko gore o belege ge nke beile yena a na a nnoši ko mo botse thata gore ba ka no tekereela lesogana a dula le lona roomong a kgatlha ke ge le morekela tša go ja a ija mara o kgetha go bereka mebereko ye a sa e rateng jwale ka basadi ba bangwe lebaka ke gore o belege bana ba swantse ba robale ba jele bana ba ba dira phošo ge ba duletše go threatena mma o bona ka taba go tepolaya bana ba e leng gore ba dula ka gare ga malapa a bohlaki ba dula ba rapela gore modimo a ba thuše ba fetse dikolo ba bereke ba kgone go tšhentšha maphelo a ka malapeng a ga bo bona ge bona ba swantse ba nagane jwale ka bana ba bang bona ba bona go tepolaya e le solution
mma go bona o ka gare ga mathata already ga a fit gore a tla boloke bana ba gage ka line ba e leng gore bona ba lapisha ko go phela ba e sa le ba bannyane a ba kwele mma bona bohloko bana ba ke nnete ga ba kwele mma bona bohloko ba mmona re mma bona ene a se phoswa mma bona gore mma bona a bereki ga se phoso ya mma bona gore go nujwa le bophelo bo tšhentšhitše ga bo sa le monate ke nako ye e leng gore e hloka bona gore ba swarane le mma bona and then ba eletšane ba kgothatsane ba lwele gore ba kry-e thuso go swana le go nywele ge ba tlile mo pitšeng tše kgolo bana ba majarini ke kole ba go bitša jwale focus dipilisi tše le nyakang go tepola ka tšona ke tšamang le ditšea kae tlhakatlhakano ke tšamang le ditšea kae ke tsa gae tsa batho ba ba yang tleliniking o ka kua gae gonne batho ba phelang ka dipilisi and then lena ge le tšea pilisi tša balwetse le nyaka go tepola ka tšona lena le sa bajwe le re bona banweng gape le ba bannyane ge e ka ba mathatana lena a mannyane ko ona a dirang gore le kwešeng mmago lena bohloko soke le tla mmola ka pelo ene la tlela šale le sokola ka nnete jwale le tseba gore mohlako keng a le bereke akere yena o a gapeletša gore ka tšheletenyana a lena e nnyane le go rekiša disemba a kgone go diphediša mola a kalokana le lena a go ga boima lena le nyaka go tepolaya mmerekwa ngwana ke go ba ngwana a tsena sekolo a lebelela situation ya ka ga gabo a ba le toro ya go fetola seemo ka lapeng la gabo ke lena le nnoši ba e leng gore le ka kgona gore ka ngwaga o mongwe mme o a tekgantšhe ka lena jwale ka bana ba gage go tloga le kgono a go sane ngwane o a tlo nyakang go tepolaya ka kuaga le nyaka go tlhola mmago lena mathata already a gona ka ga lena le nyaka go akwetša le ya tseba re lehu ke mara le ya le tseba lehu le sekebe la dira jwalo ga itse diaka o no tswela pele wa rekiša ka thušo tša moroka go na le leswiswi le leng le tla apoga and then bophelo ba a fetoga a kere o seke wa sola naga moteti wa kry-a o e omanya gonne batho ba ba dulang mola moteti ba phela gabotse ke nako fela ya gore ke challenge ya bophelo ke nako ya gore di-challenge di tlono go kgorometša di nyaka go bona gore na gabotse o tiile ga kakang o ka seno o dula o phela monate wena bophelo ka moka so mme o swantše e be mosadi a te kgothatse jwale ka basadi ba bangwe ba ba tsebang ba tekagetšeng malapa ba dulang ba nnoši ba te godišeditšeng bana ke a leboga morogo majarini o ne mongwaga mekae 22 wa o sa nyake mmereko ke isa di-cv mara bampitse o di iša kae cv tšeo gape a ka se go bitšeo o ka se no iša di-cv wa boela ka gae santse o nyake mmereko go ne go nyaka mmereko majarini go ne go nyaka mmereko go ka kua bo Pretoria o kry-a e le gore monna o swere garafo ebile o swere le trofolo o dutse kua mosagare ka moka o ile o nyaka mmereko wa letšatši o nkwešiša o kry-a mosadi a dutse mola a swere masuelo o ile o nyaka mmereko wa letšatši o mongwe o swere mmopo o emi mola mmolong o re mma nna ino mpitša kono go suelela ke no mopa ntlo fela le kgono motho o nyaka mmereko o swere cv ka mo o swere mmopo ka mo o nkwešiša mo bophelong majarina a re compare bophelo o nkwešiša o seke wa re mama ka gore le godile le ija gabotse le kgono o tla seega mammang wa setlhatso wa šene tlhatso wa šene tšatši leo mmereko wa gago o etla nto bohlokwa ko gore godimo ga mmereko wa gago o hlatswa wa šene o nagana eng tšhelete o e kry-ya mo mmerekong wa gago wa go e berekiša go dira eng ke boletše kare ko wena o santse o thuše mmago and-e mmago ge e le gore papa go motlogetše a kere o motlogetše mama mo bophelong ge e le gore ka gare ga relationship e fedile a se phošo gore o tswele pele ge monna a sa tlhoa sa go rata a go tlogela a se phošo gore go o bereke o sela
why o sa le moso gore o ka hloka monna go tlogelana peacefully ke ntho re nyakana and ge ile ro nyaka go boa fepe bana a boa fepe bana no go ga boima o rekiša dikolong monna o bereka ga botse go ne le ba ileng gore o phela le bona ene bo Majerini le bona ba godile 22 years santse le yana nagane le ba ga bophelo ke na go ra tikemela nna ke thomile go tikemela ke na le 18 years 18 years be ke šetše ke tseba gore ke santse ke direng be re sepela re foroma ditena ga batho ka 18 years dream ya ka mathomo ke rile ke nyaka go agala gae ke agele batswadi ba ka a sanka ka expecta gore batswadi ba ka ba nkagele motse nna so dilo tše dingwe Majerini mo bophelong o santse o tsebe gore di santse di emele ke wena a nkwešiša sese re santse re go thuše sese o kry-e mmereko re santse re go thuše nto santse o e dire kore wa swanele o jagela go ba le ngwana because if o ka jagela go ba le ngwana yo ba probleme ka mo gae because a le kgone gore support e boima a nae o nkwešiša support e sa le boima le mo yang go kry-a if o ne boyfriend bolela le yena re motho waka a re dule fase re plane bophelo bo a plana a re no re ya dilo ka mokgore nyakang ka gona o nkwešiša so mebereko e gona ngwana gešo re tlo leka gore re go thuše di-CV di a berekwa nako ngwe no iša CV ne thokolosi kua ge batho ba santse ba go hire ba no e tšea ba e latlhela ka gare ga dustbin wa bola ko go ema o nkwa kere mama mo bophelong o seke bo wa tsogo latlhetse nto ba e bitsang gore ke tou wa nkwa yema go fitlhelela yema wena yema go fitlhelela te tshwara ga botse hlapa phela o le sekono karabo ya gago yetla karabo ya gago yetla go tlo ke timišana le monna le ya kua ga magistrata o gapeletša monna mongwe gore a sapote ngwana gage aowa man ska e dira ntho e wena e ba mosadi mama tše tuku o itleme mo thekeng mo o botse modimo ore wa bona modimo le kgono ko nyakana le bogobe le kgolle bogobe bo wa nyakwa Majerini ke no kwa tšatši le lengwe ba re wena o nole dipilisi wena a re tlo go iša kua sepetlele re tlo go iša speiting a kere sepetlele o ka re wa se rata o boeletše gabedi a kere re tlo go iša kerekeng thwi ka gore o a bajwa ke la mafelelo se se go šaletšeng sese ngwana gešo ne se se go šaletšeng sese phetha ditaelo o bolele le badimo ba geno mama a go diile phoso o tlogile ga gabo a se a laela badimo ba gabo o tlile mo gae mo ke mo a dutšeng gona badimo ba gage a ba tsebe gore o kae a re tloge mo re dutšeng gona ra tla ka mo ka lebaka la re le bana this side re tloga gae re laela badimo gore badimo ba tsebe gore re kae ene mama gago dimpho natso monna ga thoma a go tlogela go e ba le mosadi o mongwe monna mo lo mongwe o ne kgopolo ya go nagana bana ba gage ene a go ne mosadi wa ka dumelang gore monna a tso ka diatleng tša gage a ye go dula le mosadi le ola ba dula le yena ka basadi ba bantšhi nto ke e lemogileng o ne nto ngwe ke e lemogileng malome ka kapa basadi ba lla ka banna basadi ba bantšhi ba nyaka banna ene ge mosadi ya ka kry-a monna a bona gore monna o tlema lepanta la pringele monna o apere ga botse monno wa tšhaleta monno a gone gore mosadi o tlo go tlogela a gone gore o tlo go tlogela ke a leboga mma gorena thušo e tla fihla ka gae sese wena o tle kua o tlo gahlane le re gantši balwetse ba go swana lena re ba fa boseseneki ba bolela le bona akere bona ba ne tsela ya go bolela le lena e se le basadi and then ba tlo go ofera counseling bo tla bo pheta le ditaelo matšatši a mabedi a mararo akere nto kgolo e nna ke e kgopelang ko re tšetša mojolo ko jo di beetše kua ngwanešo o lebelelane le bophelo akere ge e le gore go ne o dula le yena kgotlelela monno wa modimo akere o gona ya jwale wena tšetša mojolo ngwana gešo
di beele ka thoko mojolo a o feta ke lokiša bophelo ba gago thuše mamago mojolo tlo o kry-a gare ga sebaka ngwana a ba kry di-phone number tša tlo tša barona ya difounu tša ga moremi magagešo ke 071 398 1508 071 398 1508 goba 072 133 6761 magagešo o sa re a phetiša ditaelo ba go tšwa kgole le kgausu koša e a bina ka kua malatane go sa gone gore go ileng gona re ya goroša ka malatane and then re ya go bua gape re goroše ga mokangwe ka senotlelo re ya go bua gape re ye go goroša magolonkedi ka mohoop ka sunday tuesday magagešo e tla be le birthday yaka this year a re na le modiro ka molagae malome ka kapa ke dire event this year bale e leng gore ba tla be ba nyaka thušo ya bo makgolo ba le ba yang nyokong re na le bo makgolo ba 40 ke ba ba kae ba nyokong re na le makgolo ba 47 ba ba yang nyokong ka letšatši le la birthday ya ka la di 24 ge o te tseba gore o nyaka thušo ga o ne selo a o ne selo letseno ga le gona o nyaka go ya o nyaka gore bophelo ba ga go boloke ka di 24 ke offera batho gore ba tle ka kua gae bo makgolo ba gona ba 47 ke nyaka di-family tše 47 makgolo molomong santse a lebane le family ya gage e tla be le holiday e tla be le heritage and then batho ba tle ba kry-e thušo and then ke ba offera for gore makgolo ba tlo ba thuša for free ke nnego ye ke neelang ka yona ngwaga wo ke thuše batho ba thušege for free malome ka kapa ke a leboga a ko go leboge prof a ko go leboge ke go leboge motheletši ko gae re leboge balli ba rena re leboge crew ya rena ka fa motheletši o motse community radio gona fa le go 96 number 3 fm go na le molaetša mo ke id ntwe ke a pontsho letswalo ke a pontsho letswalo ba re e hwetšagetše e ga matlala e ga moremi so monga pasa yeki ga e nyaka e ga moremi alright pontsho letswalo ngwanešo ba re pasa ga goše e topilwe o ka ya mola ga moremi wa go tekerela pasa ga go gore o kgone go dira tše dingwe tša bophelo right go tšwa go nna ke le morwa motšhama ga gešo ke lebogile kudu dikgokaganyong tša le yago go ba ba re swere go ka www.msrs.co